leb Acholi. Acholi mukene ka gudonyo i lobo Ulaya gidugo gang ni pe gingeyo leb Acholi. Kom Acholi kikome maro lebbe, kom Acholi kikome loko lebbe, kom Acholi kikome maro lebbe, kom Acholi kikome loko lebbe. Ka idugo gang icamo lapena, ka itye gang icamo lakorokoro, ka idugo gang icamo dek boo, ka itye gang icamo dek ngo. Leb in Acholi ma lebbi ka mo keken ma ibedo, nyutte gin ni in imaro lebbi ka mo keken ma icito. Pwony dano ki leb Acholi ka mo. En lok me leb Acholi eno kong dong wadugo kene mo awaco ni wabiboko lokke eni kit ma wakuro jo ma London ki jo ma Canada gibino pien cawa ma mego me California ocito anyim manok weko olo to tye inen olo to dano tin pe tye madwong twal kany but gitye ka bino iyo ki waco ni jo madongo pe o late gigalagala iye so leb Acholi eno in ma itye dong ka moni mono ma dong ipe i Uganda nyo ipe i South Sudan nyo ipe i Kenya ka ma kiloko leb Acholi dong koni ka dong ce icito kany dong leb Acholi pe iye But ka dong igoyo cim gang dong bene icako lok ki leb ma in ka itye iye ni dong ki jo ma tye gang and iporo denge dong ni mene leb Acholi mere ilwongo dong words mukene pe bene okati maber kulu an pe mucoli ba kono nga nongo wii ber nongo ngo marac ngo marac ma in lebbi ni you don't need to be ashamed pi leb ma megi leb dong ba Leb is a very important thing. Ka dong ingeyo loko leb moni, that is actually gum eno. Pien i lobo ni olung, jo mukene tye loko nyig leb acel keken ni tac. But in ka dong ia ki i Acholi ikobe ka moni, ma ingeyo ni leb Acholi pe icit iwek leb Acholi eni orweny woko. Nen ni igwoko leb Acholi woko liking, gwok leb Acholi lok ka twero bene pwony lutino ma megi ka gitye ki leb Acholi. Pien That's opportunity me timiyo bot lutino ma megi ni ka mo en ka dong gucito iye nongo gitye ngo leb aryo gin medo mukene i wiye gimedo ma gin nongo gubinongo ka nyim i wiye an ka nongo nen ni nongo abed ni nongo ngat amako leb maber onongo myero alok leb makato aryo pien mitte tye but leb acholi pe bwote leb acholi pe ki wai leb acholi kur now It's challenging angeyo ka ce inen itye kanya nongo ngat ma ilok ki leb Acholi pe ingeti ci icako ngiyo ki leb moni ma itye kene kadi itye lok ki ngat ma ki leb Acholi iloko irubo pien your mind is not translating it fast enough but kong myero inge ni olo to leb Acholi pe dong pe dong ibwoto kwicikwici Angeyo kadi wa i cawa-ni ka calo an ka atye ka lok bota kany i California San Diego kany-ni luwota ma loko leb Acholi tye ka agoyo cim bot omera Deo agoyo cim aloko kwede leb Acholi agoyo cim bot ladit Walter pe iye lok i leb munu ba wan kadi walwonge ni Acholi mudong pien waloko leb Acholi kikome. En ka ineno mot obedo ka eni mwaka madwong loyo wa an ento leb Acholi gang ma mege opwonyo lutino mege loko leb Acholi obedo kany dong mwaka maromo 30 cito 40 but leb Acholi pe koc ki idoge eni nyuto pride i kaka ma megi pien dong megi ya gin ma megi dong megi gin wek lak lyec pe turo rwode but en ma dong ka ce inen dong Ia ki i Uganda kono ia ki kwene icito i lobo moni dong en ibolo wa gin mo onongo pe imito timone ki ngo ma nongo tye gang kwede ni no eni pe ber eni pe ber nen wii opo wii opo me loko leb ca ma mamani babani opwonyi kwede ni. Pien te lokke tye ya, te lokke tye. Now, acwalo dwana me matek bot jo ma tye ka winyo peko tye ka diyogi matek ateka i tung Southern Sudan, lweny ma tye i komgi matek ateka, lok me ngom, lara ngom ma jo mukene bino giryemgi ni myero giryemgi o en ni cwiny maber ko angeyo gire kwo tye matek ngagi lweny pingo dano tye ka lweny i kin 2022 eni tye ma oru woko marac Onongo ocake maber nongo korona tye ka dok piny but korona nongo oele ki rem-ni kono opito ngo i wi dano kono otimo dano nining wi dano pe tye ka tic kit ma onongo myero oti kwede lweny onya i kin piny kadi wa muni ma onongo wawaco ni kono nga gubedo i lweny tye wa i kin muni ki nga gine kara dong apoya ni omako ka weng dong ngo ma tye ka timme. Gin omyero kong wapeny wiwa kong ngo ma tye ka timme wa lweny tye omako but lobo ki dok bot Ukraine ki Russia lweny tye dano kwo tye ka rweny gitye ka celo ot yat ka lutini tye kono mege tye ka nywal ngo ma tye ka timme wadok i tung Uganda kwica i yo abim i Karamoja dano tye matek ateka ma gubedo giwaco ni ka omyero kiyab i acol pii. Kilwong Karamojong ki ka miyo acol pi ma gubedo ma dok en pud dok me lweny manyen ma dok kitye ka yenyo yo me yabone. Ngo ma tye ka timme? Dano wan dano kong watamo ngo ma ngo ma tye ka kelo lweny eni? Ngo ma otwi ka mo manyen ma ngato tye ka neno ni eni otwi manyen wek acikwany onyo Apoya ango ma tye mako dano ma weko lweny gubedo tye i kin piny ma tek ateka kwede ni? In ma itye i Southern Sudan ma lweny tye i kom en lok me ngom wacwalo koko ma megwa. Now in ma itye woko kono ka ce iwinyo kit lok man tye atime gang kwica ka itye ki ker me romo timo gin ma romo juko kit gar man tim ngo ma iromo neno romo juko kit tim gero man pien peko me lweny peko ne dit. Peko ma lweny lokke dongo, lweny tye rwenyo kwo tye iye ga me guro dogi ma litino ma weko jul in opit lutinoni ngagi weng nongo gibalo ot kiwango woko bedo i kare me lweny pe yot an aloko eni angeyo kit ma lweny obedo kwede ngo ma lweny obedo pien wadongo iye kinywalowa iye wadongo iye Kimakowa watimo walwenyo bene ci wangeyo pekone pekone dongo. In ma itye ka mo keken nen ni ka ce kero me giko tim gero kodi eni bedo tye nen ni ol twero timo ngo ma iromo timone. Tini pe otamo atye ka boko lok tye ni aloko off topic but atye ka ol two wek abin pe Abedo weko okure akura, cawa olokke manok. I California watye anyim dok manok, cawa ocito anyim ci oweko olto. Ngec pe opoke maber, ingeyo bene dong ka in ka ibedo ingeyo ni ga weng tye the same worldwide. Wii dong pe cito cam ka itamo ni ok wek akob obed i cawa ma kite eni pien kabedo ma kite eni cawa ni pud pe yaka olokke. So Angeyo ni jo ma London cawa mege obilokke very soon dwe me angwen ene calo cawa mege obicito anyim bene ci ka mege ocito anyim ci me Uganda show obidok cawa aryo but tino watimo cawa aryo me Uganda gire pien dong wacako woko kobedi ni ci in ma idonyo kono pud adonya nen ni you like and share pok ngec eno ocit bot dano mapol en lok me like and sharing. Hmm? In ma itye pud peya ineno subscribing i YouTube channel me Taro pa Luo. Subscribing doesn't cost you anything. Pe kwanyo gino mo keken ki boti pe keken ni kelo ngec ma a ki i Taro pa Luo. Eh, o in ibedo ngat me acel me neno ngo ma Taro pa Luo keto. Tike waketo video mo keken ni pap Ce in ibedo dano me acel, dano me acel me nene. Ok, atye neno ngat ma tye ka coyo comment kany, anyway, pien eni watye i lok off topic, abineno ni akwano ngo ma tye woko cucut. Yaya acel keken, yaya, yaya, oh yaya, ba, Y-A-Y-A, ma en anong nying kikome, acel, acel ngene mo en acel ma megwa me paco. Um, en tye, En tye ka waco ni wek akwan ngo ma yaya owaco pien eni watye ka timo ngo ma tye ka boko lok ki lwak so in ka itye ka waco ngo mukene ma tye ma pud peya wayabo show matin ol twero neno ni waboko lok wanen ngo ma tye en tye waco thank you thanks for for what you have brought on the table it's help us a lot may God bless you abundantly acel Pwoc keken pien wan mukene dong ca mukene wabedo waparo gang ngo myero watim ca mukene pien culo cene transport me cito gang koni it diyo ngagi wele bene lingak ngagi so wakelo en lok me paco kany wabino wanywako ki kany lok ma tye waloko ki kany waboko lok ki kany taro pa luo tye me yaro ker me pa luo. Wayaro ker pa luo oweko mego mo acel madit ma tin biwinyo wabiwinyo pwony ki bote bene mego Aol Esther Luk owaco ni tar pa luo pe owek tar pa luo oto oko ka onen cito ka dok piny odwo narane ni wek mac omedde ki lyel tar pa luo omedde ki lyel ka mo en ka watye iye meno owaco ni iye yom mada me lokke man kono obicito winyo pwony ki bote ma ladit Diben. Oloko ki mego i standard mo ma lamal mada. Mego iye yom pingo ma wun wutye ka timone wun tar pa luo in ma itye ka nenowa ni in nongo part of us we are the family wan gang acel. So onongo atye ka cwalo dwana madit pi lweny ki peko madwong ma tye ka timme i tung Paco, Acholi me South Sudan tye ki peko madit adada i lok me lweny me laro ngom ma omegi ma gibedo cok i ngetgi kunu tye ka lweny i komgi pi lok me laro ngom me leka kono wek dyang ocam iye. Yang nongo wiya po giwaco ni yang punu tye. Ngom yang ngom en ogak wa yang pe omedde pe bene okwanye kono bute mo omuk kono orwenyo woko mene pe. Kiwaco ni kono ka punu me leka tye ka ma dyang cito mato pii tye olet tye ka ma kileko iye leka but kobedo ni kimito kiryem ka ma dano tye ka bedo iye woko pien gin nongo gitye ki gin me lweny kono ngagi daa konye pe joni lweny lweny rwenyo kwo wek nino oto watamo ni Ka ce ibedo, bed kun itam. Wukuro manok wek anen kong larema acel tye ka cona gin moni ka eni wek anen oyotoyot pien angeyo gine myero ikwan woko cipid cipid. Okay. Ineno, nongo awaco awaca i cawa me London obiloko i cawa ci obiloko i ceng cabit eni nino 27th ma tye ka bino ni nongo London time nongo pushing little bit forward pien gubedo i cawa aparacel so jo me London angeyo ni tic nongo pud tye ka a dong dano tye ka rushing ma gilwongo ni rush hour angeyo ka wun jo mukene wuneno movie rush hour but it's a different thing anyway but no it's the same thing concept. Kilwongo ni ngo leb acol dong tye ka doko mito te leb me wa loko leb mo tye loyo ineno en mito leb acoli leb acoli ku so jo me London tye ka bino gitye ka bino iyo cawa mege ka oloke ceng cabit manyen bene wabineno ni wadonyo lawang acel now but Ngo ma pe tye awinyo malongo twal gubedo korona tye ma dwan olingo yui calo pe korona tye ka linge i kin piny ogut woko pien nio gane bene i lobo ni bino ngat man bino ni wek ebin inyut dwane inyut the strength kono ngagi korona obino abina nyo omako lobo ka mo keken man kobedo lweny tye ka ngagi ni korona nyo tye ka lingo. But ki gum maber, dano they took good precautions kit me gwokke ki two korona pien kwo pa jo mapol bene orwenyo i kare me korona eno. But pud nen ni ol twero medde ki gwokke pien ka pud ice inongo ni pe itye ka winyo komi maber cit ot yat wek ipim woko pien pud tye pud tye nene imedde ki taking precautions ka kiwacci i wearing mask pien i kabedo mukene calo botwa ka eni Indoor, you still required me keto mask i umi wek nongo ca gwoke ka i come in contact ki ngat ma tye kwede nongo in igwoke. So nen ni inongo kare mere ki ipime olto one time there here and there ka inen ni pud pe inongo yat cit inong pien Yat eni ma kiyubo-ni kiyubo me gwoko kwo pa megwa. Gin oweko luto i cawa-ni watye ka winyo alokaloka pien two pe tye redi pe tye lamal tutwal-li dano gunonge ki yat. No so onongo atye ka temo analyzing wer leb Acholi eh wer wer wan Acholi ka dong wadonyo dong watye i lobo Ulaya watimo ni pe wangeyo leb Acholi. Nen ni loko leb Acholi eni man eni latin maryek mada ma owoyo wer. Samuel Akena jal apwoyo matek apwoyo matek an aye dong cawa dong aye ocito i manok manok jo mukene pien adada London ki ber ka wakwo ki warumo kacel. So, Ka latin ma ngat aporo denge ni deg loko leb Acholi, kun ingeyo ni ngeyo leb Acholi otwon ki kwon, that's the first step me weko dano odok ka pwonyo leb Acholi. Ka kec neki ka giwacci icamo ko wang aye iloko leb Acholi nga ma oye bedo kec anyway pe omyero pe wucak twono dano ki kwon pien awacciwu ento ka ngat dong giloko leb Acholi kun nge loko leb Acholi neno twono ki kwon. One scenario one scenario it wasn't a good one we were in one of the situation ma wan ma watye ni waloko leb Acholi keken but kikelo ngat mo manyen ma onongo pe ngeyo loko leb Acholi but wapwonyo nyeri leb Acholi cabit aryo nyer onongo tongo leb Acholi ma pe etem i kom nge dwe acel ee nyer tye fluent leb Acholi dong ingeyo ka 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 omyero dano onge gin moni, nen ni inyuto bote. Calo kadi wa bota kany, ka apenyo jo mukene ma tye i Uganda kenyo ka gineno buk eni, gicoyo ineno gicoyo maber ni carolok coc me iye tye i leb Acholi. Kicoyo weng ki leb Acholi. An kwano leb Acholi yela but ka ka amoro wanga iye maber adengo wanga apedo wanga maber akwano oko bene eh pien angeyo leta A ki leb Acholi lwongo ni A eh gene mukene leta H pe i Acholi bene ka igene icito itemo kwane H pe iye. S bene pe but i kare ka dong cobo ki loko leb Acholi iwinyo giloko kono gin ango S dong dwong ata kilwongo ni kono bino ni ngo te lebgi kong bene pien peke me ka SC wan tye ki ca ca tye iye so anyway wek pe acak lecturing wun ki leb Acholi kobedo ni but nen ni ka itye ki opportunity me pwonyo leb moni me pwonyo leb Acholi ipwonyo woko. Ka ineno inyomme ki Acholi, inyomme ki nya Acholi nyo inyomme ki wod Acholi, nen ipwonyo this special ingredient leb Acholi moni tye kenyo ma ka ingeyo lok leb Acholi medo ryekoni. That's what I should tell you. That's what I should say. I should have said anyim before obino cani. Ka ineno iloko leb Acholi, level me ryekoni moni cito malo manok pien dialogue me leb Acholi tye ki ngec moni ma you don't realize ni ngec omiyo ocito malo but ka ipwony leb Acholi you will testify ibiwaca ni aa leb Acholi kara myero wa ilok ada ki kwo pa Acholi keken kong muzee mo biwaca kede ni Ingeyo wan Acholi, wan Acholi Acholi tye ludeyo ma konye pe, Acholi tye ludeyo ma ka mo keken ka ma Acholi tye iye environment eni alokaloka nen iye cut pien ka gumako tic gitiyo ki ada onongo atamo ni aa loko mere gini lutic gini ka ngat mo keken kome tek nongo etiyo. But ao i kare ma dong an dong kare me tic omega oromo acito i tic dong bene aneno dano dong tiyo kany jo mukene tiyo gicito gibedo piny kun nongo giweko ca me tic pe ca me yweyo tiyo manok cito bedo piny tiyo manok winyo ca me mato taa a cito ywayo taa nongo ocung taa odule kuman eni in imato dakika aparabic gin ma tye cek kuman eni ma ka mene An pe angeyo mato taa gire but ka ni amato ayiko cwaka maber aywayo gin woko ma lyel mac gikao wa i odule ni nongo atyeko pe bene dakika bene kono atyeko taa woko but angeyo gin taa lumat taa giweko gimito enjoying but anyway nongo ludito tic cako neno ni nyi dok tiyo dok matek ki loyo luwote pingo dong gulwonga ni in dok kono in ia ki kwene an atye latic kany ni kur Ia ki kwene ki in dano me kwene ingeyo jo ma ka eni tutwal jo ma tye i US ka gicako penyo jo mukene tye very insecure ka gicako penyo in dok kono in dano me kwene jo mukene tamo ni man gicako racism gubedo gicako man gubedo apokapoka cako wek gicako penyo kuman but for me I don't care I'm so proud of my culture awaco ngo ma tye an ba an latin Acholi ma tye ma aa ki Uganda Acholi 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 so lweny ma obedo tung kumal ni kekene bene it put Acholi in one of the in a map tika iwaco ni lweny pa Joseph Kony obedo i area megwa ni ooh then that's where people start knowing you But that's not how to you introduce yourself. But for me, I just make a shortcut wek nongo okelo jo mukene niang oyot pien Ka wa agono agona i cen pe gubiniang kulu. Jo mukene bene nongo pe guwinyo guwinyo pi nying Uganda pe gingeyo kwene Uganda tye iye but ka iwaco pi lweny omego ma obedo odiyowa pi mwaka pyeradek caki pien bot i US kany ma gucako kampen moni kony i 2012 ma dano weng dano weng ongeyo ngo obedo kony i 2012 eni so tye iwaco nying kony keken ga weng kibingeyo ni in ibedo anga but with the hard work and determination I always get promotion almost every job I do but and I am a kind of person ma atimo ngo ma tye ka atyeko and if I don't need to be there I don't need to be there ka atyeko ngo ma give me task I finish I come back give me more na akuro ki cawa ne ka cawa otum acoko tena acito gang and I don't involve kono lugambo gilwongo ni ngo lok alwoya lugambo loka ni nongo dudut icito kany ikuro kwot kany idok ikuro kwot kany that's useless tim ngo ma ocwalo in ka timo moni ka otum pe aciti but anyway an atye ka bolo kedwu Richard itye ningo omera aneno icoyo comment kany ni hello brother atye ja London waco ngo London waco ngo angeyo ni but it's surprising Me nene, jo ma tye London they are more engaged i ngo ma me culture actually almost loyo wa jo ma tye gang paco i caro. Man aye ngo ma bene kiwaco ki gang i caro kuca kiweko jo ma gang nongo gubedo i tekwaro dano wigi tye ka wil iye. Pingo? Eh? Pingo? Ga mukene yam con an pe angeyo weng pien an bene latin matidi But ka itye ki opportunity me learning gin mo keken me tekwaro ki bot ladit mo keken ma tye gang, nen ni inongo kare me cito ka pwonyo ngo ma tye eni. Angeyo wiya po cabit mukato aryo angec wakelo ladit acel ma en tye ladit me lega retired Mark Baker Ochola ma owaco bene atir ni tekwaro tekwaro obedo gin maber me acel tekwaro obedo eni kong me acel dini me acel pire kene tekwaro. Kadi inen in ilego kono ni itye i religion eni itye tung kany itye tung kwene but man eni-ni me paco me Acholi ma mege ma wayang nongo gitimo-ni nen ni ipwonyo ngo ma mitte-ni. I Acholi ka gilwongi ni in lajok ka gilwongi ni in lajok Nongo pe doki ni in itye jok but in lajok in itye anti jok nongo ka ni wakwany nying ni jok-ki waket Rubanga instead nongo myero gilwongi in larubanga ka ni leb acoli nongo yube nongo kenyo but Rubanga pe obedo leb acoli kit ma bene kiwaco ka mo keken Rubanga pe obedo leb acoli but dong kiweko dong kipiko i dwanwa kidilo kunu ki malaga ki cutu weng kidilo i te lebwa dong oweko wabwoto nying ni jok-ki odoko gin marac wabwoto nying ni jok odoko gin marac kun en pe gin marac en pe gin marac kulu nying ni jok en aye lwongo maber ni Rubanga-ni en aye kikaka mapat gilwongo ni Rubanga wan walwongo ni jok ci megwa ni kiloko kidoko lung tuke oweko wabwoto megwa ni rac kun pe rac dok ba Anyway, aneno omera obino woko kany, omera tye ka bino, awacciwu, gibino ya, gibino mamot botgi ka piny pud orwe arweya kuman ni koni ka gin. Kong inen wange kong, kong inen wange kong, tye kwene, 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 jal ikano akana pingo? Yab uh, internet omego pe tye maber twal. Ke tem yabo internet omego maber ja. Aneno tye ka nyuto tye ka nyuto ni zero over ten itye kwene tin ikano itye itye i bur ka mo ce yube yube ci igine ka ka idonyo ci wa gino wa aneno ngo ma tye me kelo in dok atye ka eni ketem loko oo omera Alfred tye ma obino ngeyo Again Lucanada nongo pe ngic. Ingeyo ka ba ngico tye bene gane tye slow lakit moni. but nongo rate of metabolism tye lamal cam ma i komgi pe wace ka wangeco tye cam tek ma pe tem I say that pien nongo ca mukene bene atimo nyo ka dong ibedo abeda ma piny ngic ii kuca nongo kodi gam me ii ma ingolo kun ongolo cipid mo ma konye pe weko jo ma London ci gwok camme kong lamal nongo nongo ca gwok ca nongo pud nongo tye ka camo gin mo aneno tye ka bino aneno tye ka bino oringo dok odok bin jal bin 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 Richard Richard tye ka waco ni well done it's the way to be anyway wapwoyo matek Richard anyway jal we miss home people home are getting confused with media and western behavior so now awaci ni pud watye ka boko lok tyen-ni ka inen ca me program ma tyen obino wabikope wa shift we shift go into it right away social media gin omiyo kong awaci wene social media How can I explain it? Awac ni ngo botwu? Pien jo mukene kwanyo ngo me social media they take it in the wrong way. Ka ni aloko aloka kite eni. Jo mukene kwanyo tiyo ki social media me balo ber bedo i kingi macalo dano adana me kin gang. Jo mukene tiyo ki social media me nyuto ni en lebe tye me yero dano. Jo mukene tiyo ki social media me loko lok ani i kom lawote pien lworo wacone wang ki wang nyo lworo correcting lawote but instead cito posting ngo mukene i social media. Jo mukene tiyo ki social media in a good way me spreading ngec moni ma tye ni oo bot dano weng kit ma nongo mitte kwede oyotoyot. En eni ngo ma wan type of luto watamo myero watim pien tekwaro ka nongo walingo watye ki gang kwica ma dong tye ka rwenyo ni jo mukene ma kany eni pe gubingeyo ci watamo wakel ki kany ci wayaro cito bot dano mapol. I'm proud ni iwaco ni tara pa luo tye worldwide except ka itye i country ma tye restricted ma nongo pe kimito internet or social media was blocked ci pe iromo nenone but ka itye i country ma itye ki ineno Facebook ineno YouTube ineno Twitter by the way we are in Patreon now too so all those platforms we try to spread it there wek ka itye olto i acel ka mo en ka ma itye iye nongo inongo kare me pwonye ki ngo mukene me tekwaro. So our behaviors as human being in macalo in dano adana nen pien even though they creating fake account we still know that is you because that fake account you need to let us know whom we're talking to. Pien ka icwala friend request with the fake name, I may, res, I may, I may say yes, I am accepting friend that friend request, but I pay ni in anga. Wek ange in. I'll go dig a little bit on your platform, on your social media. Me ngeyo ni in anga de a i kwene. Nga me tye temo lok kwede ni. Wek ange in ibedo anga. Now, ka an dong angeyo ni icoyo nyingi ni kono gwanya kun your real name tye ni Omwony, kono Omwony Felix kono Omwony nga but itiyo ki nying mo ma te lokke bene igonyone i twon tic. Now in icito icako posting. Okay, aneno, aneno, aneno omera obino en. Jal we. Jal we. Itye ninga? Atye maber, jal ingeyo en gire ngeyo en tele ma tye ni tye ka time i Russia tye ka balo internet ka weng because ingeyo weng ongolo ki Russia ka nino mo Russia opilo wigi ci part me USA bene bedo pe ki internet obedo low pi kwogi wang alweny otum. Jal ingeyo kit gano aloko en lok alweny en bene atemo boko lok ki lwak but ingeyo gin tye ka timo affecting wi lobo lunge kun wi lobo aryo keken ma tye ka lweny tye ka timo affecting cocok but lobo mo keken pien Kany ni wamito wabuto kec wel jami tek i grocery store ma konyo dong. Pe wacce jal, pe wacce. Gwoki iwaci bota ka eni moo naka ka acito me goyone i mutoka ma mega agoyo moo pi atye ki mutoka SUV gire didit $50 nongo opongo tango kwing. But kobedo wek aciti omyero aketo $100 wek o filling the tank. Nyo pale peke kit macon-ni dong. Yeah, luckily tic ma mega weng atiyo ki gang, madam ma mega bene tiyo ki gang, so wan weng pol kare nongo watye gang. Ka wacito ma just wakato woko gi wacito manok and the good thing grocery store wa ordering online and delivery system dwong ata botwa kany luckily and gin ma weko ol to kwo pe dok Tek otwal-li pien pe wadwoyo me cito kono i cuk-gi, kono i grocery store, kono nga gini. Ka wacito woko nongo just like doctor's appointment nongo wacito ka neno check up nga gini. Gamo litino kodi eni kenyo cito ca gwok ka outing gini olo to eno. Weko in my car ca gwoka ka feeling kodi eni bedo cocok me tyeko dwe ni pien ka wota mo mabor twal pe. But Jo ma dong cito ka tic woko Monday to Friday, eh? That's now the challenge. And atye ki lawota mo kany, he drive like around 50 miles one way every day, Monday to Friday. I don't know how he's doing it now. Tek ba Pien Kwo doko tek jal, kwo doko tek. Lweny eni Rubanga okony ogik lweny eni. Joni omyero gunong yo mo ma giromo bedo piny giloko aloka pien me acel kwo ma tye ka rweny kuca dit ma konyo pe. Lutini mogo ma pud bene pe gungeyo gin mo keken gitye ka to i lweny eni. Aculo boli ki caa lok ni gire ni lyec ka tye ka lweny lumene deno can. So Pe tye en maber mogo matino tino eni dano can pe lar. So ludite nongo gigwoko gi kweci kweci. En dano civilian ma balgi peke ni en aye gitye ka to. Nen kong. Kun nongo Yeah. i pa jo mo ma nongo tye ki cene ma gitye greedy. Ah, apa ayenyo be kwer ngo oweko jo ma gitye ki cene gitye pute me nongo kero ma dok kare olac ma gitye gibed calo lubanga i te ceng kany. Ingeyo, um, ene botwa botwa i caro kwece onongo wape ki toyi madwong tutwal me tuko gini. Wayubo wan i kom walungo lalilgi watuko kwede uh, nyo coko peka gini. Now, ineno ki lutini ma tung bot ma tung kany i Western World kany ni Ke wone nyo mine owilo toyi moni ni pe myero lawot otuk kwede. Eh, mega kwanyo kwanyo oko pe myero lawot ogudi. En kit ma jo mukene tye i tela madongo nyo tye ka loyo ga mapol, mito ga mo obed mege. Eh, ka oneno gin mo ma lawote kwede, I want it, it's mine. Kadi pe mege, waci ni pien en neno ni en edit kono neno ni en etimo ngo, mito ikwany ga weng ca ma en cwinye mito kwede. But now that put people's life in jeopardy. Mano pe ber twal. So en abedo lok me kany abedo aboko lok ki lwak lok me loko leb jo mukene ka oo i lobo ma woko pe ango atimo bot in Canada keni bot luwoti me nene An adek kodi style eni pol. An anongo leb mono na en leb mono acoli ni. Ka mono pe oniang ma nyo an agwar. Ngat mo keken ma pe niang lebbi nongo in igwar. Gitye, watiyo ki mukene imyero ilok calo mono wek ngo marac kedi eh iloko lebi bota pingo lok leb mono ma an angeyo ni eh Yeah, yeah. Nongo kitye otwenyo cinge oh my God wai eh Eh? Bed Gwake dit waci. eno ni eh ngo marac kedi so Kun ingeyo ngo ni yal ingeyo ni wa a ki kwija onongo wan weng lubele ngenye mo ata ma bene teng tyen ma onongo tye ata ka nongo o kany ocam pur ki kono condition nga gi nongo ocako loko dong gin ocako kelo wi kel mo ma pe bene mito wa leb acwali o ingete calo leb acwali kono ciri kono medo ameda pe angeyo pingo eh. Leb Ento gira Richard tye ka waco ni kenyo i London dong jami me gwar ma pe lare. Eh? Yeah, yeah, actually, una oh, again, I, Parking, kodi tax be kenyo, insurance be kenyo, jami me gwar ma Gin nye ni Samuel Akena, Samuel Akena, waco ni tyen nino me acel, tyen pwod nino me, uh, na me acel. Ento, ke kwan ngo en ko? Inge kwan leb acel Leb acel marac do. Okay, wan keto Dano mi pa to. Eh, killed. angeyo pa tongo acel adek ocano ngwa yo pud mutoka no taya no omwoco. Eh, jal man weko Richard tam ni yo gangi rac de jal. Anyway, no jo Ah, yo yo ecel. ga yo yo pa tongo ke rac ya ki kare pa jii mukene tye arac tye pe yot eh. Anyway, Richard, wapwo Samuel, I mean Samuel. Samuel wapwoyo matek. Ingeyo itar plo kene program bicako acaka eni. We have like another 15 minutes wek wacito i program ma tye ma wayubo pi lwak tin. So, kit nino me acel omege tye ni Samuel, bed okenyo liking pe inen i kope pien pwony ma tye ka bino ni pwony ma pigi tego ma kon ce in ka iwinyo bene um, olo konyo in me timo ga mukene in a different perspective nene ka ce tye kenyo ibedo iwinyo pwony ma tye tye ka Eh, me yubo. medo be wiye Samuel eni kilwongo ni tara pa luo e platform ma pe poko ngat mo keken wan okeli lok ma kwako kom lwak ceng adek ki ceng adek leb aculu madongo ca lok weng dano ngeyo kaka kany ikome kelo i wi otwi lwar te jami mukene nongo in pe ingeyo eh, wakelo guest speakers ki ka ma padi padi jo mogo madongo ma gingeyo ca lok acwele an dong gurinyo lobo. Yeah, exactly. So, Richard, Samuel, bedo kenyo looking. And now Richard, tye ka waco botwa kany ni people let's learn to share, support what people doing for another. And oketo glass ma tye ka yoko wiye. Mano we cheese, eh? Ci ocoyo ni UG. Ah, forever. Anyway, yeah. Ka idok lok me supporting dano, there's a mentality ma dano mukene tye kwede, jo ma tye tung paco gang kwica. Anyway, I'm not seeing it because is ingeyo ki leb acwali me waco ni ka imito neno elephant, nen ni pe idiro cok i kome twal-li. Nyik cen manok ci inen the beauty. Nen, right? Yeah, nyik cen manok tika icok tung cok icung cok i ngete ni ineno mere pok pok gine ni ken onongo ineno gini rac mo nene pe mit. No. Dire cen ci you learn to appreciate the beauty. Pingo ma en tye nene. Now, awaco en pingo ga mukene ma time tung gang kwica angeyo ni jo mapol tye miya miya eh gano weng weng ni miya wek lawi owaco ni miya miya calo bura ni ga weng ni miya. And people are losing that the life of looking for things or try to work to get something. I give like one example boro kan nyi mo onongo nino mo kimito kicking co ki i ode obedo wone tye ki cene ngeyo ni wone tye ki cene but pe oa me cito awaco bot wone ni aba miya cene wek ngo acul ki rent me term me dwe-ni. Gin aye ocito owaco bot wone ni itye ki gin mo me atima ma aromo timone wek anong cene me culo rent me dwe-ni rent-ne tye oremo ka tic mo tye mina atim ket painting ot nyo cito lwoko bathroom ma mege nyo lwoko mutoka ma mege gin mo keken ma tye ma iromo miyone wek atim ci icul an acul ki rent me ot. Now in that kind of behavior ka iporo ki jo mukene ma bino mere airtime pe icimo ni jal airtime ma pe ke miya kong alip acel awilo airtime. Do you see the difference? Pe ka tye time i kom in mene Alfred. Yeah. Gipenyo pi kony ma gipenyo pi gin ma gin gimito rather than penyo pi ngo ma giromo timone bot in wek in imi ngo in exchange me minigi cene nyo gin moni ma gin gimito ni. Do you see now how people behave differently? It's not that they are at fault, it's just the lifestyle ma dano pe ongio kwede twal. Gitamo ni ngat ma tye ki gin moni cito ipeny omi peny omi. Ladit mo dok en owaco ni ka imito penyo gin mo bot Americans, in dong pe itimo ngo ki Americans? Gimiyi gire, gimiyi bura, pud imito i gamente omiyi wa cuburia, gimiyi bari, pud imito gamente omiyi matafali, nongo eni ngo? Exactly. So, And anyway, I understand in some situation ka itye ki gino moni acel. but bute mukene oremo, you come and meet in the middle eh? Ka ibino iwaco inen ba gin atye ka mito um, wilo cim manyen but kerona ne dong ocito ci giko cim-mi tye alip 100, anongo alip miya, anongo alip 80 dong aremo ki 20. Ka 20 tye imina ci aculo adwoko boti ka anongo onyo ka ce imito atim gin mo tic mo tye aromo timone pi alip 20 ci atimo. Now ka an atye ki cene eni aneno ni a obino openyo i yo maber a neno ba an alip 20 en ti kwede pe don't worry about paying me back. Now eno a ki bot ngat moni ma in ibino in a different way me penyo kony ki bote ni ipenyo i yo maber ma bene ngeyo ni ngat ba otute ki ngo ma en tye mito tye ka mito gin ni really so odong otimo poleo ci obino ni ngo wek ikonye me tyeko to fulfill the gap. That's now the way ma dano myero gunen yo me gin. So anyway, Richard tye ka waco ni um, Jal been take taking London transport to work. We pay Pay drive, driver, we we pay pay to parking. parking, tax, petrol. Yeah. Gin tye ka weng ma yan jami tek tek mo en aye paycheck bino enodo i kwoko weng dong ki bills dong. And ka itye single calo wan eni calo i Canada kany ka tax return obino itiyo cene matek nyo lek wek awaci 70,000 meno cene ma itiyo in a year and ka icito ka timo tax return gamente weko cene eni dwong iri in macalo single calo an eni you need to pay back. Like komedi ma an aloko ni I need to pay $585 to the government and bi kiketo ni ka pe iculo nino ma kuman interest rate bumedde wiye. Cene ma mega an ma abedo atic And beside that, nen ni beside aweko that, kwo obed tye maber ento in dok iwaco ni acul cen an iketo wa interest rate iye ka pe aculo ne imedo wiye. Neno kwo ma wan watye iye. Exactly, exactly. Iwaco And gang pica dano pe niang neno. And anyway, this also to bring people's mind in into understanding in the lifestyle. Nge dano gang kwe ni ah ka no opportunity me cito woko we an mega tyena iye tyena iye acito acita ma a pa ywe wa te bongona eh a mega me rong wot. Now yeah, it's a different world, it's a different lifestyle, and it comes with a very high price to pay. Yeah. You know, tell Richard, take away in this is the reality of the life. This is a reality. Ingo ma ti iculo gin mo keken ma imito omiyo ineno iculo pire. Jo wey, an ikoma mutoka ma mega obedo tye aculo insurance dola 500, aculo parking dola 100, meno romo 600, $600. Moo Aneno pud lamer peke iye. lamer tye ma obino en, lamer tye ma obino en, wek wakel en bene ingeyo en Atye nongo obino con do. An atamo ni tye bot young man kuca do, awinyo young man tye bot kunu do. An aye pe lanica aweci ni young man obibino. Iwaco ni obino, an bene akubbe kwede do. Eh, loko kwede ci oo. Aneno dong cen mogo omako i background dong tye maber do. So no. Okay. Ah, that's good. Dako loko kwede lawor before no go a ki gine ki airport. Awe eno in iti bino you might have not traveled before gwokke dano kitgi pe beco. Kiromo keto jami atata i jami ni ci dong in idongo iye. Of course. Pe iye tingo jami pa dano. Yeah. So waya gin dong gitye mere they were ready me a gitye Kampala no. Evening. Atye, atye, atye. Apoyo. An ape Ingeyo, akora en tima lok dong me cawa. because an naka tye ki safari na moni manok so aweyo aka entertaining Jimmy kong. Ai, Iti iti apoyo. Ah, ti cito ka mo mere. Lawot pa ludito penyo penyo. An mego madit atye ki twer me penyone. Mamana wene ti cito te odorono ni. Wai pe ipuro do. Eh? Ah, an tye Angeyo. Okay, Ciro apwoyo pati nene. winye do. Eh, lamego Eh, icar, wingi icar. kong. Lamego cor me kome. Cero An camo kom neno akwo neno weng. An pwoyo. Opwoyo. An apwoyo. Canada tini ni. Canada tye mere ma Iwen kwene last week atamo ni dok icito ka camo bato. Ngak kede we gu bar ka bira eh tye. Latin dok iwin kwene. Latin tye visa ye but pud dok bukara kumera ye so atamo Ah, in permission ni pa ni ba pe tye kit kare mo. Today we need you. An tye pa participating madwong atye gala mera kany. Ah. Gala mera tye ma ku gala mera mukene ji ma mori. Piti kenyo. Eh, piti no. Eni ji ma dok ne paro ya. Ji mi ngu ngu kero dok Ma chako piti ne. na gin ye wan. Tye ka kwako wa maber. Lutino paco en pud wadonyo i yamo mot lutino paco mot lutino paco. Watye i yamo, wan watye i yamo. Lutino yamo mot wa mot wa da. Eh, wagamo. Apwoyo. Apwoyo mada. Itye. Opwoyo Atye matek. do. Apwoyo Eh, tutwal. opwoyo bene. Ya Itye. ya. Man an atye do. In myero joining wan kanye. An abe bino ya abe bino. Tye Maria In dek mogo da ka okato ci in an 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 atwol la komiti mo ma pe dok obe yenya yenya. I'll be waiting. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Ya. Ber. Ber ber an Okay. apwoyo yeni Neno apwoyo ada ni wa. Eh. Okay. Eh. Okay, piti kwe. Andiki. Oma, Eh, yo. apwoyo tye. Moro ba. Watye ki omigi ni en. Eh, apwoyo Man nenogi. Jimmy, Jimmy tye i California, man ominwa Eh. Alfred tye i Canada, Ontario. We talk. Yeah, Ontario, Toronto. Oh, apwoyo. Toronto. Mm. Eh, Okay. Yeah. All right. Ber gira apwoyo ba. Apwoyo. Eh, in bene myero join wan do Toronto, gino California weng. Eh? Watye, watye. Yeah. Okay, ber apwoyo. Beta Okay. ber. We winyo wute te kany bot Joyce kany. Yeah, pe me romo gamo ni gam. Ah, yela ber apwoyo. Okay. Then. Okay, ber. Aya. Now, Lamin Robina, actually, we are live. We are live. To Comedy? bring, yeah, we are live. The only thing, no, again, We are whatever, live comedy. we are live on air. Now, you know It's what? We're okay. live. Jo mukene miyo So, neno ni acwele bene tye woko madwong wan opye ma kome wadwong ata ka en. Wan dok wacako cito live ni ni in. Yeah. listen, Yeah, puri. listen, listen. Ciao, Putko. Ke bori ciao, Puri. Bora ciao, Romo. Wana nen. Now, Bora wanaka bedo kube ti cha boro lo bora. ciao, me California, ochera nyim. Pingo pe ni awa. And that's now what I'm telling you. And not in here, no, no. Goodbye, woman program maber ciao. Okay. Yeah. Man interlude pud dong wun lwak pe do tam kadi tye i yamo dong man mer paco wang olo tye ka kwan tye ka winyo lok lapwony. Watamo ni wanyut dano ma London pien wanyuto wan kare kany pe watye kenwa. Eh? Aha. Tye odok paco ci oneno wacwalo mo dano obane ki motoka ata eno. Man aye timo maber bene. So Wapwoyo. anyway, ini no atye miyo maca interlude bot lwak pien aye wot boko lok ki lwak mana nen watye boko lok. Pien watam mero link dong wa creating o an dong wiya pe ocito tamo ni a cawa pe oloke. Abino na adonyo i studio dong we a lumegina ko megina tye kwena acako neno piny kany kwija kany kwija dano Wi pe. dano poro lalo ko. Awe ngo ni timo lal yang yang man tin no tye ka timo ngo London kwe weko dano pe ngeyo wa cawa ni. Aneno bedo yo almost one hour eno. Yeah, ago e cim bot Caesar. Seni a cawa puri boro kan cawa pud pe yako loke. We a man no kara atimo ngo. Cawa boro kan oloke ako California cera Eh. ni one hour. Iceng ca beno kare. Ci Lyric Press meno ocoyo ni aboro kenyo obi loke next week I think on Sunday. Ma obi cera Oh nyim. dear. Yeah. So Mm. that was a challenge. So not to give lwak dong ma woko wek dong pe dok gubed gukura akura ni ajwini guketo cawa dong gugin ci pe gubino then link go expired nga myero wa create new one. Ci ya ko an abino awot ki boko lok ki lwak pien angeyo joni jo ma woko gimaro neno wanga me nge wanga me me meny lakite moni yamo ne tye akura. Ine ine la me orwenyo kelo wana ene bro bro say Jimmy eno. Ci awe akel wana awot ki boko lok ki lwak ci wek ol to. Mm. Obin ni obin ci dong wa kube ki program dong ci Okube da okube da. Yeah. Okay. So Is wadong i dakika understood. acel wek dong wadonyo program matin. Mm. poko lok gire ki lwak. Ah, aneno dano bene acoyo comments mogo matitino obedo abino ngo ma tye ka timme ah, ingeyo lweny ma tye ka timme tung ah, jo ma tye i South Sudan gitye i peko madit mada ma loko iye manonok ma nen bene pien en omegiwa ki lumegiwa ma gitye ka winyo arem me lweny eni kobedi ma kwo tye ka rweny odi gitye i wangone and ki jo ma tye tung yo abim bene weng nok obedo ayela manok ocako tung kunu i Karamoja weng ma gimito gigurgi kam dok i calo kulu bene ma eni weng pud Kwan ma jo ma tye ka bino ka yak. Aa, actually lweny dok tye i komgi dok aye bene kimito coko gin dok ikelogi ah, coko jo ma tye Karamoja kelogi dok yo acol pii i kam. Ngo tye time i Karamoja? Lweny man dok tye ka timme kunu i ma tito kine pud bene ngayo. Anyway, pe dong itito itye i yamo. Wan dong waketogi koni i lega. Yeah, yeah. So, Jamine dong pe ber do jone ka gar dok tye kuman. yeah, gar nongo ocito gire, uh, gar odoko dwong but Aneno dong mego madit dong oo en ngat ma nongo welo madit ma nongo watye kuro dong obino maber. Mama, aneno dong oko en dong oko wabedo akurowu an akuro wang Wapwoyo. kuro i wiya en. Wapwoyo. Ber. Pwoyo, pwoyo. Now, wacako program ma tye cawa dong waromo o iye lipap dong en. An dong aloko dwan ca arweyo abimiyo kare buru me lok kono i kunge neno ngo ma tye. Now, um, pe wun jo mubedo woko kenyo me neno ni wubedo ki an wana nen i acaki ma acako ki lok kwede me o wa i cawa ni. Um, program ma tye tin en aye dok i lok ma waoro o Dano tye gang bot mego Aulesa lok ma omiyo pwony mabeco adada madok i lok kom ngec i kom Rubanga ma oketo bracket jok ma malo ki yubo abila i Acholi. Now abila ki um, ki ngec i kom Rubanga nyo jok gane weng tye acel in kono ibiwinyo kit ma mego poko dyere kede. So pi program matin uh, kit ma jwi um, Abimiyo tal tyen bot laminwa Joyce. Abimini tal me jolo lwak i program matin wek dong wacito waneno ngo ma tye wek nongo wacako program moko kore ki kore. Wacowa boko jol jolwa lwak ma tye ka nenowa ki woko. Kakare Jim apwoyo tutwal, apwoyo doko bene me bolo tal i wiya. Amoto dano ducu, amoto wun panelists o liweng, amoto viewers bene o kabedo weng ma wun wutye iye. Wan tye wadugo i bar dok i ceng adek manyen en, wajolo wu i taro pa luo. Topic matin kit iwinyo Jim owaco kede kenyo, watye ki topic ma lubo lok kom Rubanga onyo jok ma malo i kit me Acholi. Dong watye ki mego ma tye ki ngec ma dwong tutwal ma lube ki cik ma megwa me Acholi. Mego Esther Luk ma en tye paco kunu ma meno en aye library, living library ma megwa ma kome watye kwede, one of them. Ci tini wabicito wawinyo eh, pwony gi onyo ngec ma lube ki lok me tekwaro onyo Rubanga pa Acholi onyo joka malo. Kit iwinyo Acholi pol kare ka gumoti giwaco jo joka malo ni en nongo Rubanga eno. Ci dong alego wun weng ni wunong kare wuwinyo maber tin watye i pwonye. Ineno gin ma wan wawinyo ki bote ma wawinyo bene ki ki bot wun jo ma woko mucwalo feedback myero wanywako wunu kacel wek waniang kit me Acholi mono tye nining. Onyo kit ma Acholi omyero pe oto wek wamede ki gwoko culture pa Acholi ki deyo ma megi ki jami mapol mada ma Acholi tye kwede wek pe orweny. I kinwa kany watye ki minwa madit Mego Rose Akumu, en kare ducu tye kedwa kany me konyo kwowa i jami ma pe waniang neno ci en cuko cwinywa tutwal i lok ducu ma wan aloko jwi wan ajolo en tutwal wek en kare ducu ma tye kwedwa ni bene en obed agonya. En bene tye library ma megwa bene ma dong tye i komiti kany ma wun wunene kare ki kare wajolo en. Ci pi man pe dong atero madwong dong wajolowu i yub ma tye ni apwoyo tutwal. Ber matek. Ber matek. Now, gin ma tye dong nen ni pe kobe ki kenyo in ma itye ka mo keken like and share and nen ni. icito i YouTube channel i subscribing me neno ngo mukene ma tye pien behind the scene tye mapol adada ma waketo tye i YouTube ma inongo kare me pwonyo me ki iye. Um, wacito wawinyo pwony ma tye ci ka wadugu waneno wajolo mego madit kun bicako wi lok ka ce waneno pwony ma a ki bot mego Aol Esther Luke. Nene pe kobe ki kenyo, wacito wawinyo pwony ma a ki bot mego. Ajolowu tutwal i Tara pa Luo TV. Man yub ma pol kare wakati kwede i yub me tekwaro. Nino ma tye-ni wan watye i Kitgum District ma kun nongo watye ka neno lok me tekwaro kit ma ceng jwi wun wungeyo wan watimo kwede. Tye-ni watye i gang acel man gang pa mego Esther Luke ma wun pol kare wun wungeye pi lok me tekwaro. En obedo dano mucungo ni rit i lok me tekwaro wa naka yang nicakke con ki con. Ci en dong kono kombeddi eni wan watye ki lapeny mogo matitino ma watamo ni pire tek bene wan wapeny ci en ogam botwa. An ajolowu koni wabineno madwonge ka dong oo i ca me lapeny. Apwoyowu matek. Ci dong cucut bene wan wabidonyo i programwa ma tye mukelowa kany i nino matin bot mego Esther Aol Luk ma nongo wun pol kare wungeye pi kit ngec ma mege ki mic ma Lubanga omiyo bote i kit me tekwaro. En ngeyo tutwal. An apwoyo matek mego. Wan ni kidi kono onongo ogak dong nen calo mwaka romo aboro en ogak wanen kwede. Wabirwatte i Hotel Africana. Man i kare ma onongo yubbe ma Professor Nabudere gubiyubo ki Pan African University ci wacito kwede i Hotel Africana ma gibedo ka nyuto tekwaro mapadipadi ma jo mukene oa wa i Jamaica ma gudwogo kit yomo iya tutwal. Bene amaro kit ma in itimo presentation ma megi kwede. An apwoyo tutwal. Ajoli dok odoco. An apwoyo in tutwal latinna. Apwoyo joni in bene i gang kany. Now, mego tini wan watye ka neno lok mogo ma pigi tego i tekwaro me Acholi. Man ka in i latin Acholi ma in itye kono i but lobo me teke pud itye makwo, pire tek tekwaro me Acholi kigwoki I nge bene ci wan macalo tara, tara pa Luo watyeo ni rit wamiti ni tekwaro pa Acholi pe otur, dano onge ga kacel acel en omiyo ineno waluko kor ngec ka ma ngec tye iye. Ci me aryo bene dok apwoyi pi bedo ngat ma pe lagem pien jo mukene lugem pi ngecgi. Eyo an apwoyo. Mego lapeny tye ma lukke ki Acholi macon mama yam onongo gingeyo Lubanga. Lapeny man ba kono tek ateka pe angeyo pingo anyero. Teke dong in dano ma tini tye aryo i kit kaka mo keken me wi lobo-ni olor, pe aromo waco acwali ngeyo Lubanga loyo Latin nyo Italy, Roman nyo ngo. Pe aromo waco acwali ngeyo Lubanga loyo British. Lacwec en aye ocweyo dano. Mono bene ingeyo ni lacwec ocweyo gin gilwongo ni British. Jo German bene gingeyo lacwec ocweyo gin gilwongo gin German. Roman bene gingeyo woko maber ni lacwec ocweyogi en tye adi acel keken. Lacwec ngeyo. Lacwec waco ni jok ma mono pud tye o kany lacwec ngeyo ni jok koma tye. Acel ingeyo ni jok bedo i kom ngat acel acel, en mucweyo polo ki lobo. Acel ingeyo ni lacwec tye i polo, ka dok tye i yamo, ka dok tye i ngom. Oweko acel waco ni jo jok ka malo, wacon jo jok ka malo, jo jok ma malo. Dong Acholi pe lwongo ki nying, Acholi lwongo ki nying kaka mukene, mono kaka pa Bunyoro gilwongo ni Rubanga, wan walwongo ni jok. ma bedo i cwiny ngat acel acel, kabedone tye i cwiny ngat acel acel. Ingeyo maber ni jok ka wa dong dagi ba nongo timmi rac. Jok ka wa dong dag wod pa ngati ba ne kong kit wote kong. Man nongo latin-ni ngo tye i wiye? Nongo Lubanga ma tye i cwinya-ni pe mito gin ma latin ca-ni timo, ci dong an awaco ni jok ma tye i koma-ni dag ngat ca-ni. En jok eni gin ango? Jok obedo tipo ma mono lwongo ni spirit. Ki lakaka acel acel ngeyo ni jok kome peke ento bedo i cwiny ngat acel acel ma nyuto ni in aye Lubangana, in in aye Lubangana, an bene atye Lubangani ci wadango. Man kit acwele tero kwede. Jok ma maro wun, jok ma jolo wun ci wadango. Kadi jok ma kwer in na aye loki. An atye ka kwo ki jok pa cwar dana ma amito mono ma kikelo akela ni en ece. Adag ma nongo alenge wa malo. In mono ma kikelo akela woto awota Lubanga yang Lubanga woto dok awoto nining? Ma kun Lubanga tye i cwiny ngat acel acel i gange bene gin i dakone ki lutine wa weng Lubanga dong tye i cwiny ngat acel acel. Jok koma dong maro dano ma Lubanga ocweyo, jok koma maro dano ma toke bor Wiye olonge, wange dongo, wange tino, wange obedo aryec aryec. En obedo ter ma Lubanga ocweyo pi an ni anen it muteng, it mujung, it malaci, it mubedo nining, it mumwole amwola, weng Lubanga ocweyo ni anen. Mono mege mega. En Lubanga ma tye i koma ni waco icweyo pi an, an anen. Ci latinna, Nyinge Donald. Donald. Oteno in inen tong wanga kome. Itye ka neno? Ineno uma? Ineno laka? Ineno tika gi weng weng? Itye ka neno nguta weng? Ye wiya ineno? An atye ka neno megi. Aneno tong wangi, aneno ite, aneno wangi, aneno leki weng wa lebe aneno weng. Nen megi gini kombeddi. Nen dong megi. An aye ni Lubanga ocweyo in pi an. Itye ka niang? Ma nyuto ni in en aye Lubangana, en tye i in. Ci wadango. Man gin ma acwalo nge kwede Lubanga. In itye ka neno an, an aye Lubangani. Lubanga ma dakone bene peke, Lubanga ma laco-ni bene pe, en tye tipo i cwiny ngat acel acel. Pe aromo judging ni Lubanga tye laco nyo dako. Ma nyuto ni Lubanga tye i kom dano ki wange weng, an aneno in dok Lubangana, kit ma acwalo dano. Jok ma dong omaro in deyo pa Lubanga mumine anen-ni, ci wadaa ngo? Wadaa ngo dong? Ngo weko an ada-ni? Pien an pe aromo nene kekena. Lubanga weko anen latin-ni ni en aye en tye kene boti kene. Lubanga ni wek anen in. Man kit ma cwiny ngeyo kwede Lubanga. In bene dok Lubanga wek inen Ece ca, en aye an, ci wadano. Wi lobo ka ye ni dano obed acel, gunge ni Acholi ngeyo Lubanga loyo lobo weng. Pien ot pa ngeyo ka in iromo kelo buk bota ni anen Lubanga oto i nino dwe adi ma ikelo bota ni anen lok pa Lubanga tye i buk ma tye i cwinya ni waco ni ngo. In iwaco bot ni anen lok pa Lubanga tye i buk-ki, ngo rac kedi? Ikelo mere buk, i succeeding your plan. Ento tye ka tyeko wan woko dong ki pulani ma iwoto kwede ni lok pa Lubanga tye i buk. Lok pa Lubanga loko nino ducu i kom ngat acel acel. Teke in iye ni Lubanga tye i cwinyi, lok ma in iloko ni weng Lubanga tye ka kwili. Dok bene lok ma atye ka lokone bot Donald eni, En Lubanga okiwacca ni, Donald tye ka bino boti, kimito kipeny in onongo ingeya? Man kit peny obedo ni kong? Yoni, kwaro wangeyo Lubanga maber ni bedo i cwiny dano. Kwaro wangeyo Lubanga maber ni ocweyo dano weng pi an. Pi en, pi wan, wan nene kekenwa en ni deyo pa Lubanga. Yomcwiny pa Lubanga tye i cwiny ngat acel acel. In aye item ki komi. Mono dok ocako ni, Aa, alwongo nyingi, ee, an alwenyi ki lok, ee, koro your conscience waco ni ngo boti? Akwalo gini moni ba? Alweyo ki lok. Tingo buk malo, atinge, an akwano katoli, an nya Jeremia, ee koro anga anga alwenyi ki lok weng. Cwinyi obe ye ni iloyo lok ada. En gin moni ma tye i cwinyi ma kwille woko pe inino ni ikwalo me gang pa Ester ka dok iloko iloyo Ester ki loko. An mere cwinya cwer ni gana kikwanyo but in dong itye ki mabuc pa Lubanga. Ingolo kop dong i komi keni. Kop dok ingolo awene ma buk lok waco ni haa kibingolo kop i dwe me adira kun Lubanga ongolo kop oo dong pe dong anino dyewor. Ma nyuto Acholi ngeyo Lubanga. Ka dong wun wi lok wun i buk tye lok pa Lubanga tye i buke ma nyuto Lubanga pe bot tye bot Acholi. Myero awac bot Lubanga tye bot Acholi pe bot in ma ikelo buk bota ni. Ikelo buk ka timo ngo kany? Ki kunu ca in itye ka timo ngo? Lubanga Acholi ngeyo Lubanga maber tutwal ni jo jok ka malo. Langi omyero olwongo ni jok ma piny, jok ma i yamo, jok ma malo. And jok is the spirit. En ocweyo kwara, ocweyo cwar dana. Kare mucweyo, okwanyo kom cwar dano, otabo woko dong, tipone tye bot en wa kome calo okobo i kom wode mo, pe dok bene cito i polo. Tye i gang kenyo ka ma ginywalo iye dano-ni. Ka ma ginywalo iye, ka ma en onywal iye-ni, en aye kome tye kenyo, ka idak idak kwede. Dok ruk pa Lubanga pe pong ki kakane. Rum pa Lubanga pe pong ki kakane, nongo en tye i kom kaka enoni. Acwali ngeyo Lubanga maber tutwal, lok pa Lubanga pe i buk. En aye gilwongo ni lagweno nin, kwa teng nin, kwa teng bino acel, latin gweno nin, kwa teng bino acel, lagweno nin. Acwali tara pa lwor wucung iye ada ni Lubanga tye kedwu. Lubanga owok botwu ni wudwok tekwaro pa Acholi cen. An apwoyo wun. Mama, ci man ka dong ni ka apenyi ki gwoki jami ma in iwacogi, ka ineno ma kit in ineno kwede onongo pire tek ni lok pa Lubanga pe kicoyo acoya i buk, kiweko obed i cwiny dano, gin ma in iloko dong nongo en ma Lubanga owaco. Lok ngat ma ocoyo lok pa Lubanga twero lagoba agoba mo ma dong konyo bene pe. Cwinya dong nen dok lit agoba. Yes, pud itye i tara pa lwo, wan watye ka loko lok ma pire tek, watye ka penyo mego, mego bene tye ka tittiwa jami mabeco adada. Lok mego obedo ka wacciwa ni lok pa Lubanga myero pe obed i buk. Myero obed i cwiny. Apwoyo tutwal. Pud watye i tara pa lwo. In ma icako nenowa anena. Angeyo Lubanga maber ma loyo an ma atye i kome. Yam atye ka tone na dek dano daki na ceme pe cawa kwona. Daki atye Protestant kobedo dano diki nongo ni man wod luo. Pe bene amito ngeyo dini dini ngo. Pe bene amito ange koni Katolika oceme. You are wod luo in itye wod twon. En bene tye wod twon an atye nya daa twon. Ka nyako gilwongo ni nyatwon. An atye lwo, gifted by God, ki yela bene. Ikel lok pa cwar deni bota. Cwar deni munywal ki deni in iwoko ki kunu wan waworo wa kany. And the, the spirit of our assistant en aye wan oloko kwede ka cwalo kokowa bot lacwec ma tye i polo pien Lubanga en aye tipo. Kwaro bene tye tipo. Kony wanongo ki bot Lubanga waye ni tye malo. Ma nyuto Lubanga ma tye i yamo, Lubanga ma tye piny, Lubanga ma tye i polo. Leyo myero wa i jojo ka malo atin dong romando bino rego arego hani ya bino rego jojo ka malo atin dong romando bino maka kweri pu hani ya atin dong bino rego arego hani leyo wero ba ma nyuto ni lango omyero gilwongo Lubanga ni jok. Jo jok tye adi adek. Jok ma i ngom en aye cwalo adani. Jok ma i yamo en aye jok ma bedo i yamo ma kubo in ki Lubanga. Ma nyuto cwalo adani ka dong ka dong mito cito bot Lubanga wok ki bot jok ma i yamo ka dong cito bot jok ma i polo. Wan wangeyo ineno ni bedo kumeno. Tika neno jo jok ka malo cwiny bene ngeyo ni jo jok ka malo. Langi bene jo jok ka malo. Laa bene bene na jok. Lamo tye i Cudan, kit ma wan wawoto kwede, ta jok pe nyo ni wan walwongo ni jok, korwa jok lwongo ni akuc, Swahili lwongo ni Mungu, muno lwongo ni God, Italiano lwongo ni Deo, Kakwar lwongo ni Ngun, Lugwar lwongo ni Adro, Luloka lwongo ni Katunda, Bunyoro lwongo ni Ruhanga. Ci dong ngo marac ka alwongo ni jok? Wun tar pa lwongo kong tam wupeny mono kong ki kunu kong. Dano weng tye ka lwongo ki leb pa cwar dagi wan ki dagi wan lwongo keken ni pe walwongo ni jok pingo? Joni mito ngo i komwa kong? Man lapeny ma pire tek ma omyero ocito bot in kacel acel ma in itye neno wa i tar pa lwo kobedi. A Man watye ki mego Esther ma tye ka miyowa ngec ma pigi tego. Man ngec matut ki dong bene en okelo lapeny acel eni, wan calo wan Acholi pingo pe waromo lwongo Lubanga ma megwa bene ni jok? Man eni lapeny ma pire tek ma an amito ki ti iye bene Pien man langec madit en owaco, ci. Ayela pe. Mono bene myero waniango ka ce gwok inen camcana mo bene onongo obedo tye ka kiye ka moni kenyo wek wan waniango. Ber tutwal pud itye tar pa luo in ma pud peya i subscribing i channel ma megwa tim ber i cit idiyo kobedi ki olang ca ni bene in idi ci wek nio ma lacen ka wan waketo video manyen onyo gwok watye ka nywako lok manyen Olang bino boti, ci nongo weko in ibedo kacel kedwa, pe dok idong angec tutwal. Man ngec ma pigi tego. Tara pa lwor tye piwu, pien ni kombeddi wamiti pe tye ngat mo odong angec ka odok i lok me tekwaro. Waroco wunu tekwaro ma megwa, pe wabedu wunu calo dong aa lobo ma woko dong omayo timwa tutwal. Ko. Tekwaro en aye guti ma megwa eno. Ci man mego be dong wubikelle lapenye eni, Abila obedo gin ango? Abila, abila, kit ma in imako cale-ni, en aye kome abila eno. Abila en aye kabedo ma wan okok iye bot Lacwec mucweyo polo ki lobo-ni. En otte kilwongo ni altare, gin gilwongo ni altar, wan walwongo ni abila. Abila en aye tye shape ka ka ma kweriwa bedo iye, tipo pa kwaro bedo iye, ma gin mono gilwongo ni altar. Gutingo pa cwar dagi gubino kwede kany gilwongo ni altare. Ka dong iwaco latin dong gicak nyinge dong i abila pa joni, joni lokke dong lit lit mo ma kadi ma nongo pe. Lok kom abila dong lit. Abila is our altar. I kom abila acel tye jami adek, tye tipo adek. Abila en ma anyuto boti abila me yot kom pa co ki mon. Ineno? Labongo abila in laco pe ibedo laco, ibedo dako. Ma ka co, co mukene tye i kom ca ma nongo pe pe laco bedo calo dako, eno abila aye obalo. Eno abila aye obalo. Abila balo gang, abila keto gang, abila kwanyo ribbe pa dano ka teke pe iyubo. Ineno? Pire tek ni abila kiyubi wek mon ki co onywal Wek laco obed laco, dako bene obed dako, pi nywal me pongo gang. Tic pa abila eno. Abila ticce tye ni gwoko ret pe maki. Abila pe kelo me rok i komi ka igwoko. Ibot abila ata, tong kemo wun. En kit a tong okemo wan ocako i kare pa minni, en onongo abila aye tye ka lweny. Tong ocako poto i kom acwel nicaka man adong. Acako neno tong mupoto i kom acwel lumuku, en aye kare pa min. En dong mere pe wa i bal pa min. Waweko abila pingo bal i bal pa Romans. Me kwero ni wan pe watye i abila. Obalo gang mo ye abila tye obalo paco weng oketo paco teng teng abila ma balo gang mo ye aha abila oneka ye abila oneno ye obalo gang mo ye wa abila tye obalo paco weng oketo paco kica kica abila ma balo gang mo ye aha abila oneka ye abila oneno ye obalo awobe wa ye wa abila tye obalo awobe twa obalo awobe weng ma abila ma balo gang mo ye eni wer wer macon ma ludongo owero. Kare pa lwor wer-ri pe weko oto i lok kom abila pien documents pa Acholi en aye wer. Kigwoko mung ki wer ni abila balo gang, abila poko cwiny dano, abila kelo tong i kom dano. Pien i kom abila acel otte tye nongo jami adek, abila me tong tye pat, abila me mar nongo kidi madit otuc tye iye kunu kitumo ki gweno matar, abila me yot kom kitumo ki labwor, abila me rok bene kitumo kite ni wek tong pe omak wun. Wucito ka dwaro lee, lee bene pe mako wun. Tic pa abila tek tutwal. Ka pe otimo, en aye dong tye ka timo acwali eni. Kwaco mar ki kinwa, omego ki omego tye ka mon, wat ki wat tye ka mon, lumego ki lumego tye ka mon pien abila pe. Iwacci jami maraco timme nongo abila pe kigwoko. Eyo. In gangi pe, in Donald awac boti gangi pe, gangi ni gang pa cwar dani, ento in itye latin pa kwaro Thompson Livingstone, latin pa Tom, ki latin pa Luke. Iwinyo ka gilwongo ni Wilson, Will, the son of Willie, megi dong tye kwene. Apwoyo. Mego wacci ni abila wek in abila obed ma timo jami mabeco i kwo ma megi nongo in igwoko. Ci dong atye ka mito niang kigwoko abila ni nining? Aha. Nen ba, abila. En aye poyo wi ludongo. Wii pe myero owil i kom your family tree. Abila is our family tree. Wek gin gibedo kunu. Wii pe myero owil i kom cwar dani munywal ki adani. Tye ka neno leb luo macek. Cwar dani munywal ki adani en aye tipone bedo kenyo i abila. Dong po wiye ni wan watye pi in. And that's why iwaco nyok labwor ni me ni poyo wi babani ni wan watye kedgi kacel i cwiny wa i neno wa weng watye kacel. Ci gineko nyok labwor. Macalo ceremony karama me nipo pi kwarowa nipo. Okay. Man eni pwony mua ki bot mego Aoleste Lok ma en tye Kitgum. Lador yub eni kono obedo ladit Otemo Deben ma en obedo ka doro yub meno maber mada ki Kitgum kono. Uh, aneno ominwa Caesar Public oko en apwoyo matek apwoyo bino. Na, uh, wek ami kare bot mego madit ka kit ma pol kare bin imot lwak ki wac tammi ngo pwony ma mego opwonyo eni ngeyo pwonye ni pwony ma pigi tego tutwal. Abila myero kinen yo me gwoko abila nyo jagwok bota woko ka in dano pe oyubo abila but olo to nongo cwinywa tye gang kwica yang kingeyo ni ka dong ngat moni pe gang kikwanyo nyig oywec ma cung me kaka ngat eni. So bin iwaci wa mama in dong ingeyo dok iloya. Pwony pa mego, pwony pa mego. An apwoyo kong an amoto dano ducu ajolo wun weng ki luneno ducu ma i teng bar bene wajologi apwoyowu weng wun weng. Ber. Lok mapol tutwal pe bene ento lok pa Esther ma an amito cwakone en aye lok ma oloko ni jok tye i cwinywa wan dano. Gin ma in itamo i cwinyi bene timme. Ada ci jokwa wan acholi jok tye i cwinywa ki dogwa. Ka in ineno motmot ka in gin ma in iloko timmeo, ma in iloko ni gin nyo kono otimo timme, ci eno ni ada gin ma Ester waco ni ada Lubangawa bene tye i cwinywa ki i dogwa. Aneno kod pol kare dok ka in dano madit ikeco ikeco kite wun wuneno ki Acholi waci ilamo lam eni ma kilamo ni Timo kom dano meno ada rom aroma ki Lubanga wa wan acoli nongo ilego ki cwinyi ikeco ci time gin ma en oloko en gin wa tye i cwinywa jok wa tye i cwinywa ni an acwako tin ka kenyo oloko tam ma an angeyo ni eno ni tye ada i cwiny dano watye ki Lubanga wa ma nino mukene giwaco ni gin ma in iloko lok igwokke Calo wan ma ludito-ni, ka waloko i komwu nyo akeco i komi, myero agwokke pe dok acito deep tutwal. Pien lok an aloko ka dong akeco, ka akeco ma okati o ka maleng i doga awaco ci obitimo ngat moni marac. Ci myero wagwokke tutwal. Kadi lutino matino bene kadi en okeco ada bene time gwokke. Ineno? Ci atamo an tin apwoyo lokke ma en oloko ni jok tye i cwinywa ni lokke ber tutwal. Lubangawa tye bene ni wan walwongo jokwa Lubangawa en aye jok. Ada bene. Ki abila, lok abila bene en otito kakare gire. An abila dok tutwal kur. Ya. Ci lok mo an aloko mapol tutwal pe, lok ma wan opwoyo tutwal gin a en oloko tin. Dok mukwongo wapwoyo Bernard tutwal me cito dok ki kore. Atamo lok ma Esther oloko lok me jok ki Lubanga ko ki kweni. I kare mukato angec kong waloko, ci tin bene dok waloko. Wapwoyo Bernard tutwal, wamedde wumedde ki konyowa. Pwoyowu tutwal. Ber, ber. Ah, gin wek kany kony dok tye ci gwok wamedde. Ber matek mama. Ingeyo um, pwony pa mego en kit ma iwinyo elaborating kwede bene okelo wi dano niang maber kobedi me medo i kor lok. Lok ma a ki i dog ngat acel acel ca mukene eh, timo kom ngat moni pien Dano in ka iloko gino moni myero inen ilok ma kun nongo igwoko lebi pien ka iloko ma iwinyo ki wai kwong kono kwong kono kir kono ngagi eni weng meno adug cen pa Rubanga ma megi ma tye i cwinyi ni ma tye ka timo ngo ma in itimo eno nyo icito ikwonge kono ni. Meno en pien kit awinyo lok en tino en aye tiro dano lok maber mada ni Rubanga tye i cwiny en nyo jok jok ilwongo mego ilwongo ni jok tye i cwiny en. Ma inge dwoko lwongo man ni jok eni bot wan Acholi kobedi obibedo tek pien kilwoko wi dano pi kare madwong adada ni nying ni jok aye gin arac. Ento onongo tutwal onongo myero kigwok nying en, onongo myero pe onongo kilwok wi dano ki i lok en ni jok. En aye obedo nying kite wan walwongo kwede en God ma jo ma muno lwongo ni God kono nga gilwongo ni Rubanga kono Mungu kono nga lwongo ne aye onongo myero pe onongo kiwek ni wan wabwot ma megwa ni man kibwoto wek obedo watye i tute me dwoko ne i wi dano inge ogero ka idwoko dong adwoka dong ca mukene idwoke dong oyoto ko. Ci oto en ngo ma tar pa Loti timo ne eno. Meno pwony matek. Now, uh, Lady Grace, kete tinge mama ni. Tam ma megi waye ni ngo i kom pwony matin ni? Apwoyo dano weng, apwoyo viewers. Um, dano ma nongo calo mego Esther ni, dano ma nongo dit, oneno jami madwong dok nongo niang te lok jami acholi ni. kit ma en nongo niang kwede co en lok ma nongo en oloko ni tye i niang ma en tye kwede niang matut i jami me acholi ki dano ma bene kit ma en niang kwede jami me ngo tekwaro me acholi ki kadi lok me dini ci nongo lok eni bene en kare ca obiloko kit ma mego en owaco kwede otito bene atir. ka ma jami weng cung iye i niange pien dano ma gire en tye ki otimo research madwong tye ki jami ma en ngeyo so lok okene mapol tutwal peke tin ki bota pien wan an bene atye ka pwonyone pol jami mukene ni atye ka winyone ki bote so pe tye lok mo mapol ma an aromo medone pud kombeddi kono keken apwoyo ni en tye ka poko ngecce bot dano tutwalle wan luo so man an mere pwoca keken koni dok gwoko nongo ka gino mo tye ci amedo apwoyo. Ber ber matek ber matek. Dwan ma mego owaco bot wan weng ma watye kany tar pa luo myero pe giwek tar eni oto ka ce cito ka to kidwo narane ni wek mac omedde ki lyel pien ngec ma watye pokone ka eni Dano pe tye nongone kit ma myero ginong kwede. Onongo pwony ma kit man onongo myero kicibed i wang oo ma nongo ludito waco ngo ma tye kede kunge cam ma gicamo ci dong ludito cako pwonyo dano pwonyo lutini matino ngo ma tye kite ni ci dong ga kodi eni gubedo nok i kin piny ci oweko tar pa luot tye olto wanene wakel ki lwak wek wanen kit me yaro ker nyo yaro deyo pa col i wi lobo lung. ma ka ma ka tye wek nongo olto wii pe owil. Omera Cesar, ah, pwony pa mego ageni ikwanyo kare me neno me winyo pwony pa mego um, pien in me yero video ni bene i kin pwony madit madwong ma mego okelo ci wa eni ni ber ka wakelo. Tam ma mego waco ni ngo onyo ngo mukene ma iromo medone i kom pwony ma mego omiyo? En apwoyo tutwal omego Jimmy. Eh, lok ma Esther waco ni bedo bedo koko koko ada kit wan orwenyo kwede kit me woro Rubanga nyo kit me woro jok. Kit kit ma in iwaco ni wan dong litino ma wadongo dong i kare ma onongo dong giwac kit ma giwaco ci dini gikelo ni. Oweko ada lwongo jami mogo dong ka ilwongo ni jok bedo calo in ilwongo jok en ma dano ngeyo ni en ma yero dano ni. So leb dong kombeddi onywene o ma wa lwongo nying jok bene dong lik alika botwa. Oweko ada ka mere i kit ma Esther o-challenging wan ni ka jo mukene gilwongo ki nying ma meggi kuca ni pingo wan pe waromo lwongone ki nying ma megwa. Nyibone aye wek obed nying ma nongo wan oworo en aye obibedo tek. Ento Esta otyero lok atir ni en ma oculowa ni jok jok ka malo ni en Rubanga acel ma dano ducu ngeyo ni nyo tye botwa. Ki bene lok en ni Rubanga wa dong tye i cwinywa ni Esta otito maber tutwal me wacci in kong inen en nen kong in romo neno wangi kekeni Lubanga ma oketo in-ni oketo in pi an oweko ada lok me wore i kinwa ki timo ngo gini ducu meno jami ma Lubanga oketo i cwinywa dok kit omegona aneno owaco kenyo eni ni lok ma wan waloko i dogwa a ki i cwinywa. Lok ma in iloko a ki i cwinyi ni, Rubanga ma tye i cwinyi ni en aye loko. Mm. Oweko ka ka pe pe ibedo acwer cwiny dano mapolpol pien ka ngato cwinye ocwer kadi pe oloko gin mo nongo giwacci okano i cwinye okano i cwinye ni is not the flesh is not i cwinye en ma ma time ni pum pum i ko i cwinye moni en ma Rubanga tye iye ni. So kit ma waco ni myero wagwokke tutwal ki cwero cwiny ngat mo keken. Ma nongo ma nongo ma nongo tye ka timo gire gine moni ni itye ka yelone. Kadi ka in itamo ni gine in itimo ni gwok nyo ngat mo pe ngeyo ento cwinyi pe bwoli. Kom cwiny kikome ni kadi cwiny laneko kadi cwiny lango teke gin arac in ingeyo ni gin arac. Gin eni kadi ilingo keni keni ni ngat mo pe ngeyo in ma ingeyo kikomi ni Rubanga kwira iri ni gin itye timone ni rac. Eni kadi latin matitidi ka in nen kong litino matitino eni ka obalo gin mo ka ingwoko kite ringo kwede. So cwiny en ma Rubanga oketo botwa ni ngeyo jami woko ducu ni in keni keni iromo lok keni keni ni pe iloko keni keni ni in ko iloko en ki cwiny moni ma Rubanga oketo i cwinyi ni. Oweko ada kadi wa lacwec bene gin mo oa ki i cwinye oloko aloka woko ka odoko ocweyo gino moni ni. So cwiny ki lok is combination mo ma pire tek mada. Dok in ka in itye ki latin pa Rubanga nyo latin Acholi nyo latin Luo kikomi, jami ma a ki i cwinyi myero obed jami ma pwonyo dano, jami ma yubo jami ayuba. Dok bene ada kite ma mego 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 owaco ni ka dano mo oteggi ma okeco, jami ma a ki i cwinye i kom gin mo nongo okeco ada ci gin mo romo timme. So pwony pa Esther tye obedo ber mada ni ka giwacci ka giwacci gang kombedo obaleko waworo pe wango peke ni reference point wa dong peke ka mo ma gino mo ma wan waworo kombedo dong peke litino dong cito kalo piny ata ka ocito dong i kin gang nongo omako arega i cinge otimo ngo ni ni icito gang icito gang kwene icito i dye kal icito i ot icito kwene we don't have any reference point now watye mere ka lak ata calo dyegi i dye lum labongo woro ki gin mo idonyo gang bene ka mo ma gang kunu ma idonyo iye ma iromo worone ni eni gin ma an aworo peke so gin ma watye ka cito gang amito adok gang amito adok gang amito adok icito gang ci icung i dye kal gicamo dek mono onok ki wene ikato idwogo kaka reference point mo me bedo piny kong ni iworo kwaru nyo iworo ngat mo ni peke ka ma dong walal ki iye dong matwal dong eni wacito dong gang me dong cito gang ni wacito kono ngo watero kono litino wacito kono ka limo ka ma yam abedo iye ka ma yam in ibedo iye ni ka woro kwaru ni tye kwene ya an apwoyo. Ber matek en en dong kelo wi dano niang bene eno pien ka idok i lok me cito gang eno pien Jo mukene ka ocito bene dong pe ngeyo me nongo anga ma myero ecit dong woro woro kono woro man me tekwaro ecito ol te wea yang kwara timo gin akite eni kono dyang kileko i olet ca kono nga ngato ma ngeyo gani pe dano mukene ma cito gik i town dong mere ka nga tika dong mere itero kono cukari ma dong bot larem mene en dong ocito gang meno oketo ma so watemo neno kit me roco Gang me tekwaro en-ni ol to ka idok ka icito gang cito inong kare me cito i ka ma yang kwariwa timo gin moni ka ce itye ki ngec en nyo ka ipenyo acit ka ma ngec tye iye winyo neno giwaco ni kilubo ka ma ngec tye iye ol to i kin gang dano tye acel aryo adek ma nongo ol to ma giromo mini tam. Lamera Robina pwony matin ma a ki bot mego Aol Lester Luke pwonye tye mapek mada ma Amito winyo tam ma mege oto iye bene wac tammi ki lwak pien pwony en ni myero wawiny dok waniang bene maber me roco tekwaro megwa. Ya, atamo ni an apwoyo tutwal wun panels weng ma tye kany ki jo ma gitye ka nenowa bene ki dong pwoc madit bot mego kacel ki Bernard ki Andrew ma en obedo ka mako vidio bene. Lok ma kikelo kany eni lok ma pire tek tutwal i kwo pa wan acholi nyo luo. Pingo ni jami aryo ma kikelo eni jami ma nongo kwako kit pa wan dano. Ka calo me acel eni ma wan waneno lok kom jok kit ma mego owaco kwede ni omyero wanen tutwal ni jok kit ma mego owaco ni eno ni tipo ma nongo tye i kom ngat acel acel kit ma nen bene omego Cecar owaco ma nongo myero in ngat acel acel myero ingene kekeni ma pol lok ma Cecar oloko weng ki jo mukene weng an acwako ni lok ma tye atir ma bene jami mukene an atamo ni myero alok iye. Ci dong gin ma an alego ki dano en aye ni kit ma jo mukene dong neno ni guloko kenyo ni nying jok eno ni dano neno i yo mapat dok bene lwongone tek dok bene obitero kare me yubone. Ci an alego ni wan macalo lwo pe dong acwele keken ko lok kom acwele ma waneno wan macalo lwo in ngat acel acel piri kekeni teme me niang apokapoka pa jok tye nining jok ma giweko ngade lajok nyo latal nyo myelo dano nyo neko dano nyo ajwaka nyo kono ngo gini in ngat acel acel teme me tek me neno ni tipo ma tye i kom dano eni ma tye dok giwaco jok koma omaro ngati jok koma omaro ngat moni teme me neno apokapoka ne eni wek in bene piri kekeni kit giwaco ni knowledge is wealth ento ka in pe itye ka nenone ci ibilubo bene wang dano ilubo kor dano kumeno pien nongo you are ignorance about your culture. Ento ka in iniango kit ma kobedi tara pa lwo tye ka roco tekwaro tye ka kelo tekwaro pa Acholi dwoko ka maleng pingo ni dano orwenyo cik me tekwaro pa Acholi i yo mapol mulube kare me lweny dano oringo i kabedo mapatpat dano tye ka adopting to kwo mapatpat ma tye kadi wa wan ni me winyo aloka ni bene waloko wa leb munu dong pien nongo leb omyero walok kom leb Acholi piwa calo latin ma gang ma pe ngeyo leb mo mukene ni. En inongo ni leb Acholi wa dong tye o diluted. Myero watimo nining me neno ni kidwoko tekwaro eni cen kit ma tar pa luo tye ka kelone ni. Ngeyo ko ni apokapoka me jok, jok en ma kiwaco tipo ma in tye i cwinyi ni. Pien ka in ne ilwongo ni a jok rac onyo gilwongo ni jok kwo, in dong kono piri kekeni ma nyuto in bene itye nene kekeni ni in iromo bedo lajok gin oweko in pe iromo ye ni pien tipo ma tye i kom eni en aye directing wan kit aneno omego Susan oloko ni waco boti ni pe icit itim gin moni eni pien ka itimo rac kit amego Rose oloko ka iloko gino moni ket ni dano madongo ma nongo okeco tutwalle bal lutino ma kobegi tye ni in itamo ni gang mong ma tye eni ni gangi ba abila pa kwaro tipo pa kwaro macon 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 maybe generations kono adi tye i gang kenyo. Now, in latin matidi ma dong ibino imito ni ile gang eno kun ludongo tye ma myero kong kilub the hierarchy obed tye ni in anga? Inongo ni en abila eno ni ngat eni ma dong oti ma in itye ka yetone ni cokcok obitoko en obibedo en i kin abila eni. Ka wun wuwinyo gin ma mego Esther loko waco tipo pe pongo piny. Hmm? Tipo pe pongo piny. Bedo calo yamo ma wan oyweno, wan pe waneno yamo. Ineno? Pe waromo wa wa measuring yamo tye i room ma wan watye iye-ni, yamo dit adita malo, pe waromo measuring. En en tipo pa dano bene bedo kumeno. Ci omyero ginen ni kigwoko te cik pa Acholi obed tye. Omyero woro i kom jo ma dong gutegi obed tye. Pe iwek ladit mo okec i komi kiwek leb eni ocamo kado. Professor mono neno wa ngat ma kigeno wa icito icineno anyim. Hmm? Jami ni egoni weng nongo gin marac ma kelo kec kom pien nongo tipo ma tye i komi ni okeco oko timo gin marac. Ci omyero ginen ni woro bene tye dok gang ma tye eni ni pe in latin eni gangi ku gang pa jo ma dong ocito con. Ka wuwinyo lok pa Bishop Lacimanya owaco ni ngom ma wan watye kwede eni pi dano adek. Jo ma dong oto oko en aye abila eni ma tye ni ki wan ma pud wakwo ni ki jo ma pud kibinywalogi i anyim. Ci ka dong in ma kobedo in itye ni in aye omyero igwok abila eni ilworo dong niya eni kiwanye jok. Ci adigi ma dong in kono inyako nyo in laco abila otweyo in o ba nyodo dong pe nyo wiye obale nyo kiniga bino ma igoyo dano icako neko dano ki wa latinni myero giter ite abila myero gici lam dog eni pe jok ma nigi yen ajal ni keyo keyo ne kwo tipo ma nongo tye ni okeco pien pe gitye ka yubo tye ka cwalo gin marac rom aroma ki leb ni ka ngat oloko gin marac timo i komi ni onyo mego mo mutegi ko wacci an ki iweko akeco ailo caka malo eni dong giciran marac onyo in latin icito iyelo mego mo nyo kadi wego mo mutegi olunyo bongo dong nongo ludok boti eni dong giciran eno pien tipo ma tye i kome en ma kiwaco jok moni ma tye i kome kit winyo mege cila wac jok kome omaro ngati jok kome omaro ngati pe icit i provoking jok eni ma i kom ngati ni wek okel giciran i komi pe gik i komi keken lubo generation ni bene Ci omyero ginen ni abila ma tye ni in ngat moni ma itye kit aneno omego Susan lok cit mono gang cit bed inget ludito tem penyo jami eni ni. An agenda na mukene ma tye ka an acito gang omyero ao anen bishop Ochola kacel ki mego Esther Lok an kikoma wek awiny lok mukene ma nongo kare mukene gwoko onongo pe kiromo penyo ne kiketo video eni dano weng wan ma watye nyo wun viewers ma tye ni Teke in icito gang ladit mo keken ma tye, cit icinen. Pe iwot ki cingi nono. Mi gino mo icit ka cati ma imiyo nyo barania iwinyo wa ijojok ka malo latin. Eni laa maber ma dong gibimini. Ki dong kany eni-ni, jami mukene ma wan kobbe watye iye eni-ni, i lobo ma wan aye atye iye-ni, i kwo ma wan atye iye eni-ni, kwone raco. Watye i col piny. Ma omyero wanenu tutwal ni wan ma watye i col piny eni-ni myero kigwokke nining? Pe icit idony i tekwaro pa dano ata, pien ibitingo peko i gang. Ci gin ma an aromo lokone tye kong en romo cung kakany lok ma mego oloko weng ki wun jo mukene ma oloko-ni weng tam weng mabeco ma an acwako gin-o weng bene. Atamo ni agiko kong kakany apwoyo tutwal. Ber matek, ber matek, ber matek. En eh, opwoyo matek tam ma mege laminwa Robina. Aneno dano mapol tye ka neno wa ki woko, ah, Rebecca Ato, ah, Kilama Joyce. Dano tye mapol adada. Anyway, in mukene ma itye woko kenyo nen ni ka ce inongo itye ka neno wa ki i Facebook, i YouTube, nong kare me sharing pien jo mukene tye gimito ngec eni ento ka ma myero gunong iye pud pe, nongo pud peya gunongo kare nyo eni pud pe onyutte botgi nen ni i-sharing bot luwoti ceng adek manyen gubin gunen. Ka bene inongo kare ka pud ce icako nene anena aneno calo ngat acel ma tye ka weko kany ni Alfred, Alfred Olei tye ka weko pud nino me acel omege me neno wan tara pa luo nong kare icit i YouTube channel Co mere i Tara pa Luo i YouTube ibineno wan nongo wakato olinga ka maleng ci pwony mapol ma tye orye kono pi mwaka dong kulu tye ma orye kore ki kore ma ibinongo kare me nenone inen ni subscribing wek ce gin mo keken keken ma waketo ibinongo kare me nenone bene. Um, lamera Joyce, nene ijolo dano maber mada me donyo i program ma wacako dong gubedo wacako i agikki. Tama me i kom pwony ma oa ki bot mego kono tye ningo? Um, bene dong lok mo tutwal uh, ma dong bene aloko tutwal pe mego dong oloko lok mapol ki minwa mego Rose bene oloko Susan bene oloko gin mabeco mada kacel ki uh, Lady Grace ki Robina dong gin mo mapol tutwal pe gin ma pien gin ma tin watye ka loko lok kom Lubanga jok ma malo nen wan ma komi watye calo Lukricito ki Lukricitayo Waniang nini i lok kom Rubanga onyo jok ma malo? Ineno? An man okelo wiya i lok acel. I legawa kare ducu macalo Lukricitayo onyo Lukricito, ka inen wan atye ki peko, wawaco ni walego lega nyo wek aket ki leb munu ni min Yecu nyo ki leb Acholi min Yecu cung piwa pi can en ma wan peko ma wan atye iye ni. Ci inongo ni belief ma wan atye iye calo Katoli giwaco ni Rubanga Won, Rubanga Wod, Rubanga Cwiny Maleng. Rubanga Won, Rubanga Wod, Rubanga Cwiny Maleng. Gin adek-ki ngo? The three Trinities. Now, kit iwinyo mego Ese otito botwa ni, en owacci wan watye ki. Jok ma piny ki jok ma malo. Ma nyutti en owacci ka wan watye ki peko, wawacci abila lawa. Walego bot abila wek abila okonywa ki peko ma wan watye iye-ni. Na abila eno-ni meno jo ma dong yang gucito con, tipo pa ngo? Tipo pa kwarowa ma dong gucito con. Wek guleg bot jok ma malo, bot Rubanga. Pien jok ma malo-ni en aye Rubanga onyo Lubanga. Meno kite yang actually con before Christianity obino botwa i lobo ma megwa i Africa onongo gin ma dano lubo eno. Lubone ma gilubo ni pe gilubo jok kit onene owinyo jo mukene dong oloko kany ni. Pien belief wa onongo tye ni wan watye ki Rubanga i cwinywa. Watye ki jok i cwinywa. En ada wa kombeddi eni ma wan watye ni Lubanga tye i cwinywa. Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Cwinywa macalo wan dano-ni en ma tye i iwa kany omyero obed maleng. Ki i Ginacoya macalo Lukricito waco ni In omyero inen ni ibedo ki cwiny maber, itimo gin maber. Now, tye cik ma kicoyo ma lube ki dini ma wacci, Wor wuru ki meni wek kareni nyo ninoni obed malac i lobo kany. En aye ma rwatte ki gin acel ma nen minwa Mego Rose oloko ni, Wor dano, pe iwek ngat mo okec i komi, especially our elders. Wan weng man eni pe watye ka waco ni wun jo ma woko kunu nyo nyo wan ma waloko ni watye perfect. Lubo wa wan weng wa an eni ma an atye ka lok-ki. Ngec ma tini tye ka bino pi wan o weng. Ngat mo pe onen ni gitye ka cimo wange onyo gitye ka cimo wang jo mukene. Lok eni watye i pwonye. Dong i Acholi ka iwinyo ladit mo owaco boti okeco, itimo gin mo marac onyo ikwalo gin mo ce gipenyi ikwero ce ladit mo dong owaci cit kede many, cit kede anyim ibinongo. Inongo ni pol kare mapol peko ci mako in. Dong i kunge lacen, dano bibino giwacci, Aa, ngadi camaca otimo gin marac bot mego mo kuman, onyo bot muzee mo kuman, onyo okwalo dyang pa muzee mo, onyo obwolo wone, onyo mine, ocito ocato gin moni ma nongo myero en pe ocat ki i paco. Ci kipenyo, gwok okelo dong giwor, onyo okelo daa, onyo okelo cac, onyo okelo kit leb maraco ma dong dong pe oworo wone gin ki mine. Ci lunyodo keco. Lunyodo keco ka lanyodo okeco i komi onyo neighbor ni okeco i komi, dano madit loyo in, ka iweko cwiny en ocwe, pien Lubanga tye i cwinye. Lubanga en cwiny, tipo maleng cwiny. Ci pwony eni tin tye ka pwonyowa jami mapol mada ma lube ki cik eh, me, me, ma megwa macalo luo gi cik gi gino ma megwa macalo Christianity. Pien ladit Ochola nino ca, ladit Bishop Ochola otito botwa owacci dini ba en aye yang gin ma gilwongo ni woro ma megwa macalo me Acholi me woro Lubanga ma megwa. Christianity en aye kobedo walwongo ni dini ni. But dini Christianity dong obino lacen, dini was there. En aye ma tin mego loc gine ese lok tye ka lokone ni jok joka malo. That was dini. Now, dini ma wan walwongo Christian, Christianity ni dini ni, Christianity dong obino botwa lacen, nongo dong wan watye ki dini, jo joka malo, Rubanga ma bedo i wan ni, ineno? Ci lok ma tye ni pwony keken, ineno? An amito ni wan macalo Acholi pe wawek uh, lwor, pe wawek uh, jami mukene ocito ci oto oko. Wapwonye wunu kacel. Angeyo ludito mapol mada ma gitye woko kuca ma giromo konyo kor megiwa en aryo ma gitye Omego Rose kacel ki ki Mego Esther Lok kacel ki ladit Bishop Ochola gitye wukat woko wukel gin mabeco wek wapwony lutino gin oweko wan aloko jami eni. Gum marac obedo tye botwa i ngom onyo i paco ma megwa i lobo Acholi. Ineno? Lweny obedo i kare malac. Kit ma nene owinyo omego Esther loko owaco ni, lweny madit ma dong oloyo weng en i kare pa min dong okubbe akuba kumeno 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 oweko dong ngo? Jami mukene ma yang Acholi gitiyo kwede onyo giworo onyo gibako doggi iye ka peko moni tye, kit ma nene owinyo Robin owaco ni, ka latin awobi pe nywal gitero te abila. Gicito gilego Lubanga nyo jok joka malo with our ancestors. Weko latin eno ni kiwaco ni ancestors wa intercede for us i kom latin eni wek onong dano. Bene ada in ineno ni latin eno ni diki maca binywalo dano i dyekal kenyo. En aye the same thing ka wan walego bot Rubanga ni Rubanga an atye ki peko ma kumano mano man kony an. Kare mukene jami mabeco timo i kwowa i lega ma nongo wan walego ci in icito igungo piny ipwoyo iye Rubanga iweko Rubanga pwoyo winyo lega ma mega pien nongo otimme kit in ipenyo kwede. Dong Rubanga owacci myero ipeny, ka in ipenyo en emini, ka in pe ipenyo pe ngeyo. Bedo calo latin ka kec tye ka nekone oneno mine ci bedo kane. Ka aneno ni dek odong i te agulu dek kuca, ka in pe iwaco bot mamani ni kec neki, pe ngeyo ni kec neki. Omyero wan wapenyu wunu wek Rubanga ominiwa lok ma an aloko pi otyeno-ni onyo i dyeceng-ngi en neno an apwoyo twatwal. Ber, ber matek, ber matek. Ah, ma pud laminwa Robin tye myero omedo manok. Um, laminwa, bin imed ma pud peya robo medo anyim. Pien lokke kubo akuba dong. Ah, okay, okay. Okay. Kenyo dong gine. Yeah, um, Joyce bene onongo dong oloko mere, but amito medo ne. Ma pud dini pe obino, wan lacwele nyo luo, wan walubo tekwaro. Ene ni ka to dong otime ma dong dwong i gang, mukene ma dong lit, eni iwinyo wer acwele ma waco ni Abila pa wora kony wan do ya, abila pa wora kony an do ya, mugo moe mugo moe pa bado woko tin tong buru ki koyo, koyo neko tang ra buru woko, tong ra koyo neko yo, abila pa wora kony an do ya, abila pa wora kony an do ya, mugo moe mugo moe pa bado woko tin tong buru ki koyo. Tong eni ma buto ki koyo-ni mukene nongo twon laco oluma macalo ominwa lukec lacam oto-ni pien gang nongo oto oko. Gitye ka lamo dog bot abila giwer ni abila pa wora konywa. Ngat eni ma kiwaco ni mugo moyo-ni mun nongo ngat ma yang lalweny matek ma onongo moyo mukene onongo olwenyo ki ngungu labwor. Pien dano ka cito ka lweny i tim ki lee madongo ki gin maraco, gilamo doge i abila, gilamo lapii. Ka wun wulamo lapii ma lapiiwu owoto atir, wucito wuloyo lweny, dano bene pe to. Ci kero pa abila tye ka kenyo ma myero wan wanenu wunu tutwal. Gin ma pire tek, pe wuwek wiwa owil, waduku kit winyo Joyce owaco ni ma pudi colonial pe gubino ka colonizing wan, nongo wan waworo abila. nongo en jok ma megwa nongo eno nongo jok mo ni neko dano ngo ni pe ci gin ma ka inen piny odoko matek gidok i abila me lamo dog ni tipo tye dano ka oto pe to ki tipo ne weng kome nongo tye ci gin ma onongo amito medo ne manok eno ma myero dano gunen tutwal pire tek adada kite nen mego Esther waco ni kigwoko lok pa Acholi ki wer en aye kit iwinyo awer ni muno giwero gin mo mutime malit wek nongo opo wi dano ka inen wer ma nongo ngat mo oto nyo gin mo marac mutime wer ma kuman bino kit kwer jami eni weng tye ki wer ni i Acholi atamo ni apwoyo tutwal apwoyo mego Jimmy. Ber ber matek. Pwony pwony ma tyen ka waneno um, pwonye pek pien ga mukene tye ma dano timo eno pe tye mito wa tutwalle wan jo ma i kare-ni pien ngec mego maber obedo pe dano obedo malo malo but ka dong kobedo watye wa ni ineno ba nongo myero kitim nongo kiti eni ci nen inongo kare me cito ka yenyone kwene ka inongo iye ka ce bene inen ci gwok pe ingeyo kwene ka ma inongo iye. Peny i tara pa luo ka eni, anga ma waromo lok kwede, anga ma in iromo cito inongo pwony ki bote, ci wacimo yo kwene kany inongo olo to icito inongo ngec eni. Calo omego Aol Esther Luke, ka icito bote pi lok me tekwaro, obiye titi, obiye pwonyi ngo ma nongo imito ngeyone ni, ibicito iwinyo pwony ki bote. Ladit Mark Becker Ochola tye ma bene tye ki ngec eni. Jo mukene tye mapol i kin piny ma pud watye ka nongo kare me cito ka nongo gin wek wacit walok ki gin bene pien gin Mark Baker Ochola kacel ki Mega Oles Lok gin aryo ni keken ku nongo jo mukene ma tye i kin piny-ngi wanongo gi nining ka ce inen dano ma kite ni tye i nget gang boti lok kwede ci igonewa cim wek bene wanong kare me kubbe ki gin, waor dano cito botgi. Now, lol, now, wek aneno omera Caesar tye mito medo mo matitidi. Caesar, bin ka imedo ma pud peya wacito, nongo wacako cito i comments, bin imed ma pud pe gin wek nongo ingeyo ka imedo oko ci dok bedo ber. Okay, onongo atamo ni atamo ni gwok kwene gine loko dong ye agikine. Lok lok ma lamego Robin otito ni opoyo wiya dok amito miyone botwa calo litino Acholi nyo luo macalo challenge ni i kare macon Acholi pe cito i lweny labongo lapii. Ngat mo ma romo kwanyo tong ni an dong akeco en dong icito mere i gang i lweny kwija labongo lapii onongo peke. Acholi onongo yam gilamo doggi. Cito dong i lweny en ma ocito mere dong Acholi okeco dong omako gin omako gin pupupupu otyeko dano atyeka nono. Acalo ka ngat mo mito ada ma wun wukeco ada ni gang dong oto ma dong wukeco ada, wucito wulamo dogwu lega, kum kare giwacci lega, wulamo dogwu i ka moni-ni ni waduku cen ka in icito gang nyo wun wucito gang i dog gang moni-ni apart from mato kongo ki wer ki myelo disco ki nga gini ko wubed kong piny me woro kweru moni ni wun gi tek kadi wubed itemo yeme ko wubed laling ma wuparo kong pi jo moni ma yam komgi dong pe ni so amito lego ne bot litino Acholi ni gino mo keken ma in idonyo iye ma obedo calo gin ocwero cwinyi myero kong wuleg lapii, myero gilam lapii iye. Cito ata ni icito mere dong i kin dano eni dong wacito dong ogeto dong wacito dong ni icito mere ka lalo i tim kunu nono. Lapii pire tek tutwal. But kombeddi kit ma nene an awaco ni lapii dong tye kwene dyekal enoni ma gangu ni lapii dong olamo kwene. Gang olal mere matwal ma olal. An apwoyo. Ber, ber matek. En dong iwinyo en dong pien lok me lweny nga gubedo tye ma onya i kin piny jo mukene dong ka dong lok me lweny lok me ngom ocako ni ngo dano dong ni gilwenyo alwenya nga kinen lok ca mukene bene ka wabedo piny abila tiro wa i yo maber ma nongo yo me tyeko lok i yo maber. Now wacok cito ka neno comments mo tye aryo adek ka eno pien lok eni ma tye ni tye straight forward lapeny mapol romo bedo pe pien gin maber pol kare giweko pe girii iye. So ma pud pe wacito kunu nen ni nongo gin amata mo wawinyo wer manonok ka wadugo ci wamede ki waneno lapeny ma tye nyo comments ma tye wakwano ci waneno kit me cito ka dolo dog yub matin. Pe ka wacito ki kenyo waneno wer eni manok ka wadugo cen. Ghetto events, one lawyer. Fire nation, one love addiction, kickstart, one lawyer. Leba chole, one lawyer. In a chole, male pika mo kiken mai bedo. Nyute gini in male pika mo kiken mai chero. Fondano ki leba chole ka mo kiken mai bedo. Omira wan wa male bwa. Leba chole, chole omira wa lok lebwa. Ka mo keken, omira wan wa male bwa. Leba chole, chole omira wa lok lebwa. Ka mo keken, chole mukene ka gucito i Kampala gitime dong ni pe giloko leb Acholi. Chole mukene ka gudonyo i lobo Ulaya gidugo gang ni pe gingeyo leb Acholi. Kom Acholi kikome maro lebbe, kom Acholi kikome loko lebbe, kom Acholi kikome maro lebbe, kom Acholi kikome loko lebbe. Makadi tye i Kampala, makadi ocito i Ulaya, makadi tye i Kampala, makadi ocito i Ulaya. ku Pien leb Acholi mit Pien leb Acholi ku Ka idwogo gang icamo lapena Ka itye gang icamo lakorokoro Ka idwogo gang icamo dek boo Ka itye gang icamo dek ngo Tek in Acholi ma lebi ka mo keken ma ibedo Nyutigi ni in imaro lebi ka mo keken ma icito Pwony dano ki leb Acholi ka mo keken ma ibedo Omyero wan wa Were mit kane wageno wawinyo woko paka naka ceng me poto nyo piny me ru kun jo muryemo tye dyewor nyo odiko. So, uh, wacito waneno comments pa jo ma tye woko ma gucoyo ka eni. Ngeyo ber ka ce wawinyo tam ma megi bene. So in ma tye woko ka inene i pol kare pe keng coyo tam ma megi ka tye kenyo. Nen ni icoyo wanongo kare me kwanone. Kit ma pol kare wakelo laminwa bino uh, kwano ngo ma tye kore ki kore wek ekwany eni o keken wek okel cal manok. Now, comments tye manonok pe dwong tutwal. Wacito waneno ci ka wadugo waneno ngo mukene ma tye pe ka wacito kenyo. Now, lamera Robina, uh, wek ayab dwani ki kany. Okay. Wacako ki kany ngat eni nyinge pe but coyo ni Facebook user. Wanen, wacito nyim. Uh, I think ne calo be weko Caesar gene ba gen wa pe tye ka neno eni tin. Omego Caesar konya please. Uh, lamar tin wa wange wange okwero tic atin. Caesar yab dwoni nga kenyo. Aneno aneno no kiyeni ni leng mada do. Ngo time. Kiyeni leng nyig wanga aye tye pa pe ber tin doki. Yeah, eh, Sorry. Facebook user wacho kanyi. Facebook user wacho kanyi. Nice seeing you today. Thank you. Eh, Facebook user dok en for sure luo ye. En neno Boy, wan that's all. weekend ka ma ka Muji do giko enu. Yeah, another Facebook user ni I'm watching you guys live. Before. Another Facebook user ni happy to see you Luo community. Before that's all. Another Facebook user ni apoyo bene mama no TF responding nature lok pa mego. Yeah. Another Facebook user listening very well. Before that's all. Man be man be man be. Yeah. Eh gine dibi miro kong dai wach but dan lok en me Facebook user ni ka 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 ngaro miro no ni Oket nyiero. kero nyie ni ka item explaining kone cha mo but dano. Yeah. Akelo ni calo angeyo face user eni ba. Yeah, so Facebook user konyo true true mommy. Ni cha go tia supporting lok morning. Eh, wafoyo. Wafoyo. Yeah. Amo min min jali ando awuro matwal wan ki mego Esther. I think no ne awar numero chone. Awuro yeah, wan awuro matwal wan ki wan ki mego Esther. Okay. Wafoyo mada mo amo uno wuot kaachiel wada. Wawuotho kaachiel nye. E kuda. Adana mondo be nyia mo ti kanyo wuoro dong ducu kaachiel. An nying thuon ya di kany bene amo mwene en. Eh, eh. Yeah, ole Alfred ni tin pud nino ma na me achiel ento yika man maber wacho yika man maber wache ku abedo abedo dano me patongo No. nonge i kunyao kunyao me actually ah opo lakini nong neno wa patongo no dong bedo Eh. Yeah. Boy, to Eh, Cobra Ojara Kinyera watching from Somalia Mogadishu. Good advice, Tarpalo. Keep it up. Before the trial. Legi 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 jal leg kwero jal guki. Eh, Isaac Okera watching live from Karamoja. Before Isaac. Yeah, kien ma wacho kere pwony ma tye tye straightforward ge uh, comments pe tye madwong dano mo ber gulingo maber gibedo winyo pwony ki i ot kwan la pwony ka pwonye tye ma gen dano lingo mot ma nongo tye ka story dano ngeco wigi tye mabeco so any comment mua ki bot jo ma tye woko manonok ma gucoyo watono ber ka ci bene wakelo wek uh, Wanen ngo ma gin ocoyo nyo tam ma megi ma polle obedo encouragement ki botwa nongo ma dugo bot wan calo jo ma wayubo show bedo tye kany ceng adek ki ceng adek. Yub eni pe gin ayot. Now, en ka wadok i lok kom yub eno bene nene atemo waco ni in ma itye woko kenyo ma ineno ni ngat mo tye ki ngec maber ma romo konyo wan acholi mukene wan luo mukene ma watye i gulo mapat nene ikube kedwa wanong kare me Me winyo pwony ki bot ngat eno-ni, namba cim ma megwa pol kare bedo tye ma ka aromo ketone malo bene gire namba cim eno-ni ka ce in icito i WhatsApp tye ma in iromo kubbe kedwa ka inen ce kubbe ki ngat ma tye ki ngec pien i cawa-ni wanongo dano aryo ma gitye ka konyowa matek mada ki miyo ngec ladit Mark Peke Ochola ki Mega Oles Eluk gin aryo nongo pud gitye ka miyo ngec mabeco tutwal ki ceng ca ma wacito walok ki Prime Minister me ker kwaro Acholi bene ma pud watye yenyo jo mukene mapol. Now, bor piny ca mukene weko bene o bedo tek. In ma itye ka mo keken ma itamo ni olo to ibin ityel kowa pien nongo myero wanong giwot bot ngat acito ka mako dwan eni. Ka itamo ni obin ikony kowa bene ki timo ga mukene ma litino kodi eni me miyo giwot nyo miyo gi pii pii amata i kor yo botgi namba cim ma mege watye iye iromo kubbe kedwa me neno ni olo to waribo cingwa kacel me kelo deyo me tekwaro Acholi nyo tekwaro pa Lwo me ilone kacel. Ma pud dong pe wacito mabor, cawa dong ocito ka tum gire, wek ayab pano ngat tye ngo me ameda manok wek nongo wacito waneno kit me giko yub matin ma pud peya wagiko. Dwan mo manonok bot lwak ma tye woko bot panelists ma a ki bot panelists. Okay, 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 okay. So, wek dong wa oyo agiki pi yub matin, pi in ma itye nenowa, wacwalo bene koko megwa bot jo ma tye peko madit me lweny ma tye ka timme i Ukraine ki Ukraine ki Russia ma lweny tye apuda mere matek obedo nino 21 lungkulu ma lweny tye ka mere waketo en i cing joka joka malo oto obino kony gin bene me giko lweny eni pi jo ma tye i Karamoja pi tim arenyo ma tye time i kin gangi bene ma gubedo olto ki waco ni myero gigurgi i kam kulu eni olto walego ma jo joka malo me konyogi wek ga en ogiki. Pi jo ma tye i South Sudan bene weng en ni Acholi ma tye i South Sudan gitye ka koko matek pien lweny bene tye i komgi ene weng pud walego jojaka malo pien oket tim aranyi magi i agiki pien ber ka wan dano adana wabedo ma nongo cwiny yom wabedo wadok paco ki pur me neno ber bedo pi anyim pi lutini ma megwa ki anyim ma megwa ducu. So, labongo balo kare wamiyo kare bot laminwa Joyce me telowa i cwiny me lega wek waneno kit me cito me giko program matin. Pe ka wacit ka mo, walego wunu kacel kacel Sister Joyce. Bene telwa i lega laminwa. Okay, walego wunu, walego. Okay. Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Ca man wapwoyi pi gwokowa nio i nino matin. Wapwoyi bene pi jami ducu ma in imiyo botwa, ki pi famili ki lurem ducu. Ca man aye Rwot, walegi bene i kare man me Lent, ni wiwa opo i kom jo ma gitye ka deno can i lobo mapatpat i yo mapatpat bene, i yo me lweny, i yo me adegadega, lunyodo ki lutino ma nongo woo tye i kingi. Rwot in ibin icob lok eni ducu weng. Pien ca man genwa weng tye i komi, i peko ma tye ka timme botwa i lobo me Abim kacel ki South Sudan, ki ma tye ka medde i Europe kany i kin Ukraine ki Russia. Rwot in aye ingeyo jami ducu, twero me jami weng tye i cingi. Dong wan wakok boti ni, 'Wek kuc obed tye i lobo. Mi iwa cwiny me kica. Wek ka ngat mo obaliwa, watim kica. Wek kuc obed tye, pien mar en aye in, ai Rwot. Iwaco botwa ni wamar luwotwa macalo wamarre kenwa. Dok icito botwa ni myero ceng pe oyut iwa ki akemo iwa. Watim kica woko ki jo mubalo botwa. Ci man aye Rwot, i caa man macalo wan Lukricito, myero wabed ki cwiny me nitimo kica bot jo mubalo botwa, dok bene wabed ki cwiny me lega. Eni aye kare me lega. Kadi Yecu bene, kare ma lok me laro dano ocako nongo en, ocito obedo pi 40 days ka lega pi wan lubalo. Ci wan bene iti ki wan wek waleg pi jo ma gimito lega ma nongo kuma ayela tye iye calo lweny ma tye i Ukraine, ma tye i South Sudan bot omegiwa kuca. Ci Rwot me kica, wan waweko jami eni ducu weng boti, wangi pe oa ki i komwa wek wa kare ducu wek kadi wan wabedo pe wabed lwor kun nongo wangeyo ni itye ka wot kwedwa nino ducu, peko ducu ma wan wakato iye, in ikato kwedwa kacel. Dok piny ma ruu-ni wek oruu kwedwa maber. Ci pi man wagiko program ma megwa. Iminiwa tam maber i kom tara pa lwor. Iminiwa wisdom wek pwony ducu ma wan wapwonye onyo wanongo ki woko kacel ki yub ma in iyubo pi wan lwor. Icweyo wan i kit me in. Kit ma lee mono waco kwede ni icweyowa in your own image pien wan lutinoni. Kadi bed wan wabalo, in pe ibikwerowa. Ibigamowa idwokowa cen calo latin ma oringo ki bot wone ogamo jami pa wone ni wee olanyo, ento wone pud ogamo dwoke. Wan wangeyo ni ka man bene in igamowa ki bal ma wan watye kwede dok ilokowa wabedo dano maber. Dong imiwa cwiny me timo kica. Ca man dong bene watyeko program, walegi ni in dong koni iwot ki jo mukene ma gitye i kabedo mapatpat ma gwok nongo gunongo kare me bino woko me neno program eni ki i internet cafe onyo bot lurem onyo even i pacogi ci walego man ducu weng pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Kica pa Rwotwa Yecu Kricito, ki nimar pa Lubanga, ki niribe pa Cwiny Maleng, obed Obed ki ki wan wan ducu ducu nino nino ma pi pe otum. Amen. Amen. Wupwoyo tutwal. Wupwoyo wu weng. Dok wa looking forward me neno wu next Wednesday. Wupwoyo wu. Wupwoyo dano ducu. Ber matek, ber matek. Man okelowa i agiki me yub matin. Walego dong jojokke malo, wabimake wunu dok i ceng adek manyen. Nen ni pe keng yub ma megwa mo keken. Cit i YouTube channel i subscribing olto me neno nyingi obedo i kin jo ma subscribers ma megwa. Jojokke malo wunu. Wabimake wunu lacen. Bye bye.